tant que directeur de cabinet chargé de la défense. Wakomori wa Ndzuwani. Yahadamiwa ukutuzi ukana mwa Ngazidja wadhulumu wakati ke. Nehadisi ukaya Wangazidja kwanza wa Ndzuwani. Tsizamba ngamzidja ikwezi watukufu. Uka Ngazidja wakana mfaume amba Said Ibrahim Mngu namrehemu. Sharifu, kabaila. Yasoma, ye daraja ya hadju ya msomo. Wangazidja wa msisi wadja Ndzuwani warenga le dalala ndo mhantsi. Wangazidja wa msisi wadja Ndzuwani warenga le dalala ndo mhantsi. Wangazidja wa msisi wadja Ndzuwani warenga le dalala ndo mhantsi. Amtsina tsena. Amtsina tsena. En tant que directeur de cabinet chargé de la défense. Wakomori wa Ndzuwani. Wanu wandru wadja hadamiwa ukutuzi ukana Wangazidja wadhulumu wakati ka wo waruma 17, ruma 17 ngariwambiyao ukana. Fana ulinika msomo. Ombiyo pvanu, wakane yezi. Au kari kamanda sina Ahmed Abdallah. Harumwa pvanu maha 12. Haulwa hafu. Kapvatsi mndru yadisa. Apvo ngeye na mkeravi. Rimwambiyeni ka nyi kamwandza Ndzuwani. Nyi kamnyandza. Wakati mwakane yezi, mdjo kamlekeza Ndzuwani. Sha tsi ndo udjuha mrohe ho mdje hunu, mdje mconcentré ku, elikoli ya Abdulhamid iko na 45% wa Ndzuwani. Elikoli ya Avenir mo 65%. Ya Salim Idarousse nde mwinyi, apvo nyi ze capacité za ushinda mdéveloppé Ndzuwani, sha tsi ndo udja mkentsi hunu, mdo ishi hunu, mdjuhe mali mambekana harumwa Ndzuwani wadhulumiwa. Sha tsi ndo udja mkentsi hunu, mdo ishi hunu, mdjuhe mali mambekana harumwa Ndzuwani wadhulumiwa. Saa 4 na dakika 37 lera ya hunu la Farantsani, djapvo ko ye saa 5 itriya dakika 38, randzi nda iho Ikoni pvo Bishuoni, owaliyo yapvo wahudumuo omwonano wahe mabedja maudu wana wahe Komori, iho Bishuoni wamba ukana ngwadungao wo ompango wahatru unu na wangwao tayari usiku wa maudu walahiki wana wa Komori. Engama yapishiwa muyengwa lazima mwandziwa ngudjo tsimbiwayo. Baandhi ya wahisa warumiliwa, warumiwa harimwa ze janibu zontsi pia. Wahisa wasundzusiwa wamba ukana owavumana lawe, Colonel Azali Assoumani, hawakaza yapvo ikao ndo walazimu osiku wa leo inu kabla ya redjabuwa wo mpango wahatru, mpango ikao ngolilianao mpango mahsusu, na ndo mpango wahe le bundjilio la maudu lahe mabedja harimwa omdji wa Ikoni, nana wadjau, omgamatiwa wahe mwananyasi Shamwini na Farhan, ngaridjo renge shwabaha shinu, haukana owangazidja wahamba ukana haurambe owazungu, wamba ya ukana le malheur des uns fait le bonheur des autres, ndizo hamba ndrabo yamba ukana dua izo kaziombo, haukana opvande wahe Erdarasa, fundi Said Mohamed Djibril, haka djumwa umba Mnyezi Mungu, haina mndru ya mdhulumu, hau yandza ya mdhulumu, hamnika Mnyezi Mungu ya mswarifu. Lakini, ngaridjo subuti rambe ukana, hau rambe ye Erdarasa leo, ngwao ukana washeze na ushererea na uhimida Mnyezi Mungu, baanda Mnyezi Mungu hawadjibu hunu ulemenguni na owoona. Baishe, ngapvo wadjo hamba ya ukana yanu majumba ya undjia na ulawa, lakini, ngapvo wandru ikao kwadjaka uhisi uwo mwiso, kwadjaka uhisi efasira siasa na yezi, haukana yezi na siasa yanu majumba ya undjia na ulawa. Ustadh Said Mohamed Djibril, Mnyezi Mungu hamdjibu, naye namuona uona haukana baanda ya hatrende hamdjibu harumwa ye procureur Mohamed Aboudou ikao nde yakahandza ya msidjini, ya mrende tsi hindru, yakao sinye kartasi, ya mvaze nguo mbi, fundi Djibrilu haombo Mnyezi Mungu wadjau ya mdjibu matsoni kabla ya nanaye Erdarasa. Waombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hawadjibu haukana ye waziri wa ze habari zahe mahakama ya dhaminishiwa ze haki za kiislamu yakaulazimu yakane usawa, Mohamed Hussein Jamalullail, harwazo ho dingoni hambwenda tsehemba pvahanu yakentsi haukana ye safari inu, eze ndrabo zahe, neze nkalizi zahe, mkinishi haukana, kazitsufayi ye sirikali. Djapvo ko, ye waziri wahe ye habari za ndani, amani ya ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, harumilwa harumwa ze janibu pia ndrongoo ikao, yende yakauamrisha fundi Djibril ya gamatilwa ili pvahe ya mvaze nguo sha hunu, leo inu ye Erdarasa ngwao wa uzina na ushererea pvo Mnyezi Mungu ya walipva na muo. Ndizo Colonel Azali Assoumani baanda usiku wa djana hawalisa ye salama, sha hunu wambwa ukana owavuna nalawe, owavuma nalawe haukana wahisa warumilwa harumwa ze janibu zontsi pia, hahisa hawarumia, hahisa hawarende wandru tsi hindru, harimwa ye mabangwe ya Komori, harimwa ye midji yahao, harimwa ye masiwa ya Komori, hawasijini, e makati yanu, hawatsutsua, hawatri djamare, owa Komori ngwalindao omwiso waho wandru wanu, neze nkalizi, nano mredjeyi ho mabangweni waho wandru wanu. Kabla ya redjandjia harumwa ompango, ngaridjo soma ye hatuwa yatrwa mhono ne raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ili uhantsi ye sirikali ya nyumeni yadhwaminishiwa mission ndzima ndo wana ne mabedja ye makati yanu. Hauka mkinishiha ukana ye sirikali ya nyumeni ya Colonel Azali Assoumani hakautsaha wandru ikao ngwadjoshinda wakingiye wo mdjo wahe mabedja. Inde mana ikao besi hasundzusa wala wandru ikao randzi djana hata na leo owa Komori wawarambua. Kabla ya redjandjia harumwa mpango ngaridjo udunga ndzima ha mdzima. Hahantsiwa waziri wahe ye poste ne mawasiliano, Monsieur Biarifi Tarmidi. Djapvo kuwa hahantsiwa waziri Mohamed Houmed Msaidie, hanikiwa le dima no mlekezo ndro ye mbatse no mhogo, nane mbahindrwa hula ne marindi, haukana upande waho mwenje mkinishiha ukana owa Komori wafuhidzani mida mindji, nane yankiba isi pwalala, inde mana ikao hanikiwa le bundo ne bahari, ba mkinishiha iho, pvake wana zimfi namba mhogo wandru wale. Madame Lubna Yacoub hanikiwa wadjau ye corona ne amani nanu wafao iho wadjau, iho samba, hapvo ya ukana kapvatsi unono utsuhendelea, sha hunu Colonel Azali Assoumani hamnike dhwamana yahe lapitali El Maarouf no unono wa twaifa. Djapvo ko wadjau, Docteur Dhul Kamal, Dhwahir Dhul Kamal hahantsiwa wadjau harimwa ye diplomasi no msharikiano wahe ntsi yahatru. Monsieur Djae Ahmada Chanfi hanikiwa wo mbiriliyo neze haki, indambao nde mahakama na neze habari za kiislamu yende nizo ye makati yanu. Monsieur Mze Abdou Mohamed Chanfiou, Mze Abdou Mohamed Chanfiou hahantsiwa ministre wahe économie nana ye industrie yaheze habari za investissement za haina mndru ikao ngwandzo yandjeze riali pvontsi dju ngena ye jukumu yahe. Monsieur Djaffar Salim alias Sarkozy, yaka mudiru jimla, yaka mudiru wa bavu waheze impôts za Ndzuwani, hanikiwa wo msomo wa twaifa. Djapvo ko Monsieur Afretan Youssoufa hahantsiwa ministre, hanikiwa ministre wahe aménagement ne territoire neze habari zahe mabangano ne mabaya yahe midji no mshuhulianiho ne mipaka ya midji na midji. Wadjau waziri Ali Abdouraouf, Ali Abdouroi, Ali Ibouroi, ministre wahe énergie, ministre wahe énergie ne madji. Hanikiwa le jukumu la huniha na unwamba madji, haukana mkinishiha ukana ye waziri yakaya pvo Houmed Msaidie kadjaka ushinda unishia hau unosa wandru mba madji. Monsieur Mokhtar Ben Dada Hamdan, Mokhtar Ben Dada Hamdan, hahantsiwa mwandzishi daula yadhwaminishiwa omzunguliyo nane matembezi ne tourisme harimwa yentsi yahatru. Ye sirikali ya uwana ne mabedja ya Colonel Azali Assoumani idungu ngaendeleao ye makati yanu, djapvo ko Mahmoud Fakridine Mradabi hanikiwa ye amani ya ndani no usalama, waziri waheze habari za ndani no usalama, baanda ya waziri Mohamed Daoud alias Kiki yahisa yarumilwa. Bwana Mahmoud Fakridine Mradabi hanikiwa o usalama no uzungulia na umaîtriser ye situation harimwa omdji wa ezi wa Moroni, waziri waheze habari za ndani nana omkurubiano baina yahahe ne Assemblée ya Komori. Hahantsiwa wadjau waziri monsieur, ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani idungu ngaendeleao, Monsieur Ahmed Ali Bazi, Monsieur Ahmed Ali Bazi, waziri wahe transport maritime na aérienne, hanikiwa owatawao ho baharini nana yeze billet za hali ili wasahilishe wa Komori wadoshindo hundra mbapvi za billet huwaswili ho masiwani. Docteur Taki Youssouf, Docteur Taki Youssouf, ministre wahe o ushababi, ne hazi, nana e hazi, na sport, hadhwaminishiwa utowa o bure no ushomera, nana o mpira wa mndru, nana o mpira wa mhono, harimwa eziwandza za ntsabuho. Monsieur Ali Iburwa, waziri wahe aménagement, hama namna ikao rizamba, djapvo ko wahentsiwa mawandzishi daula, wahentsiwa mawandzishi daula harimwa yentsi yahatru. Monsieur Kassim Lutfi, Kassim Lutfi, mwandzishi daula yakurubishiwa harimwa ye coopération wadzima na ulemengu waheze ntsi za kiarabu. Djapvo ko wadjau, Monsieur Mokhtar Abdou Dada, mwandzishi jimla wadjau wahe matendezi yo pvondze. Ye hatua ya Rais Colonel Azali Assoumani idungu ngaendeleao, harwa pvondze hambwa ende yavumwe ba ze ndrabo zahe zihisa neze nkalizi. Waziri mzamani wahe mahakama Mohamed Hussein Djamalullail hambwa yaredjei iho yanguha hapvo ko ye hazi yahe ihisa ikaza kifu. Djapvo ko hambwa yadje malilu yende toba ba ye tournante ihisa itolwa Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar yakayanikiwa ye matrangazo yaka waziri mzamani waheze habari za pvondze za raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi shimedji wahe, haisa hambwa yaredjei Ndzuwani haukana esha kahandziwa ni Colonel Azali Assoumani shihisa shikantsi ye tournante ifa pamba, ili horedjei Ndzuwani yatsikane zo hamba. Djapvo ko Waziri Mohamed Daoud alias Kiki. Ye mikontsi ihisa ikantsi na ikado handza trefidjo harimwa omdji wa ezi, nkinishiha omdjarada wahe la duwani ne misadjadja ya ndjia harimwa yentsi iho la duwani, nkinishiha udjusiwa. Apvo nge haina wandzwe amani ili yakaye yatsihundrwa ne zahundrwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yatsihundrwa ne zahundrwa Mohamed Ali Soilihi, yadjikubaliya paro Mamadou, yatsihundrwa ne zahundrwa chef d'état-major mzamani wahe lesiwa la Ndzuwani, yatsihundrwa ne zahundrwa Salami Abdou, nge bidiyo ze hanya zo hawo zibalwa wakentsini mo letroni lahe mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani. Ngaridjiliao za deni ye Erdarasa hapvo ya ukana Mnyezi Mungu hawalipvi nana wadjao. Apvasa inu haina mdru ikao ngena dawa yahe no wandru wanu mkinishiha ka ngudjo shinda yawaredjei haukana wahisa waroha harimwa ze madaraki za kiyezi. Colonel Azali Assoumani hahisa hawarumia harimwa ze janibu zontsi pia. Hunu wakati unu wahisa ngwao maraiya kirasmi baanda Mohamed Aboudou, procureur mzamani, Mohamed Hussein Djamalullail, waziri mzamani wahe mahakama, Mohamed Daoud alias Kiki, waziri mzamani wahe intérieur, mhuu wahe emamilisi, ikao ndo wakaya iho intérieur, nana wadjau, Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, wahisa walisiwe salama, wambwa na mwangare mabedja, eka nganyina zofanya na mwangare mabedja, mwende mwawane, be safari inu, ye nkodo, yimtsohani. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ompango wahatru udungu ngwendeleao ndizo, usiku wa maudu, ye mabedja, ngwadjo djihundra harimwa omdji wa Ikoni. Ili ufanya ye maandamano yahao, ndaona, ili ufanya ile bundjilio lahao, ili wapare wa Komori, wadje waeleze ze fikira zahao, mkontsi na mparo wa usalama, sawa ne midji mindrwadjina, rienshi mashababi wendji waho mdji wa Ikoni, baina waho wandzao no watsohandza, almuradi, owatsohandza ketsu lazimu wende harimwa wo mparo waparwa, lakini owandzao wambo ukana na mwende mde mwaishiye ha amani na usalama harimwa yentsi, harimwa omdji wahanyu, ili wandru pia wadunge yezidjiriyo. Djapvo ko madhwamana waho mdji wa Ikoni, baadhwi ya madhwamana waho mdji wa Ikoni walio troni mwele karo la hezi ya Colonel Azali Assoumani, wamba ukana hari wandru wandao iho maudu kwatsi les bienvenus. Djapvo ko ye makaim mamba zirengwao, emfukara handa yaho mdji wa Ikoni, watowa ye ruhusa ya ukana owana wa Ikoni, ngo ewana wahe Ngazidja, hau owana wa Ikoni wadja watsaha omdji wahao, ngwaona ye ruhusa, ili hudja wadjitamke djumwa izo ikao ndo waonao maslaha harimwa omdji wapare owana wahe Ngazidja ha amani na usalama. Lakini eshauri djomani mtsulu ndo ushidjuo ye makati yanu. Almuradi ye makati yanu hama nde namna razamba rizeshelezi zao hulawana no wana wa Ikoni, ne madhwamana wa Ikoni ikao ndo wapara omparo unu. Ngwaaminio ya ukana kwana udiziwa ha mara ya raru ye safari inu, e safari inu nkadahada ngudjowana na nkadahada, sha nge lazimuo, haina shidjoka udiha, shitsike bombo. E safari inu ngwahabilio ya ukana, haina wana wadjo ula pvondze wadje wauzise ye mahakama yahe mwananyao Ahmada Gazo, haina wana wadjo ula pvondze wadje washemeze djumwa ye maesha madziro yaremao yentsi, haina wadjoka handza Wabuliwa omdji wa Ikoni nguo tahta, djapvo ko emadhwamana waho mdji wa Ikoni wabuwa tahta ye mfukara handa yahe Ikoni, yambao zirengwao warumao owarongowao leo, wamba ukana omdji wa Ikoni, uwo waho wana wa Ikoni, kodjo hamba owana wahe ye Ngazidja. Ye makati yanu hama nde namna ikao rimwambiani ya ukana, ndizo wahisa warwa mabamba. Wahisa warwa mabamba, owakati unu ngwao maraiya sawa nasi maraiya. Owakati unu ngwao wandru ikao ngwalinganao nasi maraiya ye makati yanu. Mohamed Daoud alias Kiki, Mohamed Hussein Djamalullail, Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, wangariya ye procureur mzamani bwana Ahmed Abdou, haukana Colonel Azali Assoumani hasa hadjihantsi harumwa madaraki ya ezi. Djana harumilwa siasa, e waziri wa ze habari za mahakama harumia sharia sha ndrabo, shihantsi ye ezi leo. Maudu ngaridjo mlinde yadje yarambiye ukana shila sha ndrabo. Mohamed Daoud alias Kiki harumia nvuu za ndrabo na nkalizi harumwa ye ezi na dharau harumwa Wakomori, ili yahentsi Colonel Azali Assoumani harumwa ze instance pia. Maudu ngarimlindao yadje ho mabangweni, yadje yambiye ukana ye ezi ngendo nayi, hau ngelazimu wadjuhe fidjo ndroni, bale wakati harumwa ye ezi. Almuradi, Wakomori wahimi hama kana madada, ili wakati unu wazilinde. Eba owandru wanu, ngamdjoka warenga harumwa ye mabangwe yahanyu, e omredjeyi hao he matsaifu harumwa ye mabangwe yahanyu ne midji yahanyu, owandru wanu ngamwalindao wandru hindrini. Nganyina samaha yahanyu wandru wanu, ngwadjoka hudja waeleze djumwa izo ikao ndo mfikiriyo, ngwadjoka hudja wambe ukana waka udunga amri, warumilwa, ngapvo samaha. Eba waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, ngoredjeyi harumwa lesiwa la Ndzuwani, e makati yanu, ngondo ambo wa Ndzuwani hindrini, ya ukana ye tournante ngelazimu idje Ndzuwani, ngondo atsahe samaha, ye mwanamshe wahaho mdrumshe Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yakauwana ukaye waziri wahe ye affaires étrangères, ye mhuu wahe idara ya hazi ujumbe la urais. Bwana Yusuf Mohamed yadjikubali yaparwa beru, harwa zo dingoni. Harwa zo dingoni hambilwa ukana izo wahamba wamba, e makati yanu, owavumana lawe. Eba owandru wanu baanda wahisa warumilwa. Ngwadjoka nda wangariye ye G10, ili wawane nezi ya Colonel Azali Assoumani, hau ngwadjoka uko dingoni. Eba owandru wanu ngapvo djoka usubuti yadjuse djipvanu, hauriya, ezi mlindao, haukana waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, yaka waziri mzamani wa ze habari za pvondze wa Sambi, eka ndo andza adjuse le dji yabwe hanywa, ye dossier ya citoyenneté économique nge mlindao. Waziri Mohamed Hussein Djamalullail, eka ndo andza abwe hanywa, e dossier yahe le Kalbadjari nge mlindao. Djapvo ko waziri mzamani, bwana Mohamed Daoud alias Kiki, eka ndo handza yabwe hanywa, ye mission yahe ma procureur walo yapvo, ndo uka wabuwe dossier yahe markabu ya sima, iho la douane nge mlindao. Yapvo shele tsilo, le tama tsilo bwendza manyo, le tama tsilo bwendza manyo, zidja yapvo Wakomori wakahombeya o wakati unu. Mdada Biswalihi yadjikubali yaparwa mbaba Tchenko, mkinishiha ukana ngena zindji za ubuhuwa harumwa suala hama nda linu, yapvo si Wakomori. Ngaridjo renga omrongoo uriunike mdada Biswalihi yadjikubali yaparwa mbaba Tchenko harimwa ye masuala yanu haukana mkinishiha ukana leo inu, o Wakomori ngwona zo hamba ziwaswili pvala Wakomori ikao ndo wakauzombeleya. Mdada Biswalihi yadjikubali yaparwa mbaba Tchenko ngaridjo humbesheya omrongoo. Mdada Biswalihi yadjikubali yaparwa mbaba Tchenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwana Badruddin. Eza kankuhuru ziligambe, eza kahitswa zisimafuzi, ziwashindusa magungunoni, zisipvontsi zipwalala. Eba ho zidjusa ngizo ndziro, Mohamed Hussein wa Djamalullail hakausheza ndrondrondro. Waziri Mohamed Daoud alias Kiki hakaupviya za mlendje. Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, shemedji wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi mzamani, waziri wa ze habari za pvondze mzamani wa Mohamed Abdallah Sambi, warwa zo ho dingoni. Djapvo ko wadjau, waziri wa hemali, Said Ali Said Chaihan, wavurizizi wazo. Mdada Biswalihi, usiku wa maudu, Wakomori walindwao harumwa omdji wa Ikoni, ili uhenda waishiliye ze fikira zahe mabedja. Eka ngwaona masuala na fikira harumwa masuala maili yao, ngwaona mrongoo mdada Biswalihi. Marahaba mendji mwana wa Badruddin. Ukaya nda ila yahamba ukaya, e dunia yo udjo ukauha. Wakati ndo uwo, le tasi lo udjo udja mtsana, o mtsana udjo udja masihu. Apvo nge eni atsuka helewa, au tsuhandza helewe iyo, ilo bala he mrima. Eka hwelewa ndrondrondro mwana wa Badrudini, ezi sabu zahangu e gouvernement yaihantsiwa, nano watolwa. Wandru wararu wakautsaha watolwe Dorosoni, wakautsaha watolwe Mbizani. Nde waziri wahe mahakama, nde waziri waho msomo, Mohamed Djanfar Shimedji wa Ahmed Mohamed Sambi. Wao ndo wandru wakautsaha watolwa ho Mbizani. Emana hindri, ndo ukaya e waziri waho msomo kadjashinda yaralia ndrondrondro marunda yahe ya mahame uhusu harumwa e sirikali ya Azali Assoumani. Apvo eka wadjibu yadzihundre unyuma uhura. Hauka hata ula mdji wazaliwa wakauvoti Azali harumwa ye 95%, wadjihundru uka hata 30% katsiniyo hula mwadja. Apvo nge eka wadjibu yarwe unyuma uhura. Ewe yakana mahakama, ani nde waziri wahe le panga la utsimba nayi, na urenda nayi, wadjau, harumwa e tsandra yahe, redjeza dingoni, hauka kadjashindwa wana neze simba za opposition zilo harumwa e tsandra ya. Sha habakisha harumwa hamba ndrabo, harumwa ufedhehi yentsi, harumwa ufedhehi mabani hahe wa ilmu, harumwa ufedhehi wanashe wahe wa ilmu, ye warenda wandru watso hindru, harumwa umenya wana, tsi umenya ya tsitrendwa tseze sha umenya wana, uwakaza twabiya mbi, e makufundi wahatru, hawamenya piya, hawarende wandru watso hindru, ala ni Mnyezi Mngu haka humredjeza, yamlipve, yaredjeyi ho plage ye Tsandra mdjini. Ngamfikiri ukaya, apvo apvale swala libakisha wale Tsandra mdjini. Haukaya, ntsu amini uka e masu yanu, ngudjolala, pvatsina ukaya, harumwa ne Alzheimer. Sha, e waziri, Mohamed Djanfar, hakaulipvwa izo yapatsa. Haukaya, Sambi hamstehi, hamrende hindru, hamrende shemedji wahe, hamrende mwanadamu, elikao e Komori kwadjaka humdjuwa. Sha izi lipvwa zahahe, hasimtsindiya Azali Assoumani, ukaya kayiri unikela kile, yahe le goba la, yaho prison ya Sambi, nikeniyo pvatsidjoka mndru hambuliya. Mnyezi Mngu haka humlipva, hauka, hakautsaha Azali yaonese, wolemengu yaonese wandzuwani, yaonese wa Komori uka, woyi tsi shemedji wa hindru, woyi tsi mwanadamu wa hindru, woyi tsi mndru wa hindru, akahandza yamonese, haukaya, kadjashinda yapvembeya yapvo, Azali hamrumiya, hamonesa, hamnike aibu iyo, ro harumwa e famille, ro harumwa mdji wa Mtsamudu, ro harumwa le tsiwa la Ndzuwani, ro harumwa e Komori kamili. Mwana mwa Badrudini, eka hwendo angaliwa omsundzusiwa wa Kiki harumwa e gouvernement. Kedjaka ajabu. Haukaya Azali hahabili mkutano. Hahabili mwelewano wa hiyo ntsi, ye opposition wavuruze mfiya. Katsuhundra shauri lopvira. Habakisha ya uka nge lazimu ya forme opposition idjo uka humbana he sirikali. Apvo ndo pvanu yaka usundzusa Daoud, ili yadje yabakishe ukaya nge opposition pvamwedja ne jodis, ndeze hawala zaho walo ne yezi, wanu wadjikaza majodis, sha mwana mwa Badrudini, e fasiri ya jodis, ila nde helo wabaya hatru, wakaupara, tsi nurambao hawara leo, oliho karika watoto kwadjaka handza ridjuwe, ila rimo ya shizungu, halafu wabaya hatru, wadopara ze hawara zao za aswili, wadopara na majodis. Iyo nde maana, wanu wadje warenge isimu iyo ka, wo majodis, wahe parti lo ne yezi, iyo nde maana wadjikaza isimu iyo. Apvo nge, waone hukaya kwatsina djirma. Kwatsina djirma ya udjoka opposition ile mahadisi Azali Assoumani yandzo yatre ndziani, yadjo yatrile ndziani. Apvo ndo pvanu yaka usundzusa Kiki, ili yamwehentsi, Kiki yadja djirende opposition leo, ili wandjiye harumwa e mahadisi yanu, ili ke ngurongoleyo ye opposition. Apvo ndo pvahanu ye akili yahangu indremao, hosoni mwa Kiki. She zo raka handza ridjuwe, mwana wa Badrudini. E sirikali inu idja na mission hindri. E sirikali inu, wadjadja wandru, djaga walada no usiku, ntsu amini ukaya, ngapvo djo wadjwa gauche, ngapvo djo wadjwa droite, ngapvo djo wadjwa uso, ngapvo djo wadjwa diho, haukaya, kwawatsina gabari, kwawatsina capacité ya ho windji wa heze ndrabo zakaya, no windji wa ho mrendo nayi wakaya, badi mndru mdzima. Eka hwendo wangalia ndo yazingare intérieur, holiho haka militaire, holiho ngudjuo enamna mndru yeka urenda nayi. Ze ndrongoo zo zontsi pia mkinishi hayeye, yashinde yawaye o fudjari ya ukaya yende mwinyi ukapanga, ukaya ya baka ni service secret, apvo yende mwinyi upanga zitrendwa zaka udjiri, yo nde mana yaka urengwa, ya djambo holiho ukaupanga, nano zirumia nzo zirumia. Yo nde heli nailewa, owatolwa, yo nde heli nailewa, owahadja, embwana ikao, ndo wadjaniyo, mwanama Badrudini. Mdada Biswalihi, wadjikwa lupo rwamba ba Tchenku, wandru wendji ngwadjuzisao ya ukana, ye kawaida, Colonel Azali Assoumani, ye udjo urumia haina wandzao, hamkaza ntsadju mwa mlima, hamkaza pindo, hamsindiha. Izo ndizo raona, emakati ya mwiso yanu. Haina mndru yasimbushiya Colonel Azali Assoumani. Mwananyasi mdada Biswalihi, mndru hahisi ya ukana Colonel Azali Assoumani, hawakaza ntsadju mwa mlima pia, hawariha itswa pindo, hawasindishiya, wende wangamilia iho haukana. Eka ridjo andza randise randzi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hudja, ridje rihundre, e procureur wahe jamhuri, huwaswili Mohamed Daoud alias Kiki, e waziri wahe habari zahe mahakama, waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, nana ye mabalozi ikao hawara pvondze, e wandru wa Hamidou Karihila, o wandru wa docteur wadjau, wa ambassadeur wa tuwa harumwa ze ntsi, Yahya Mohamed Ilyas, ne le tengo ilo pia. Ndugu hisi ya ukana, hama Colonel Azali Assoumani, il a reçu. Ye mhuu wahe idara ya hazi djumba la rais, Youssouf Mohamed adjikubaliya parwa Belou, Said Ali Said Cheihan ne le tengo ilo. Colonel Azali Assoumani, enguru mwende enando. Owalio pvanu no wandru hindri, zabari hindri ni, owandru wanu. Wakomori, watsoshindwa elewa mahsusu ndo wandru wanu. Owandru wanu apvasa inu, horedjeyi ho midjini. Horedjeyi harumwa mabavu hao. Engwaredjeyi wandru hindri ni, mdada Biswalihi. Enge lazimu Wakomori warenge wandru hindri ni. Enge lazimu wadwambo wandru hindri. Mdada Biswalihi. Nge lazimu handani Wakomori wazingare ze dossier zinu ndro. Watsilatse hata feyi. Naam. Ze dossier zaho wakaya, nge lazimu mahsusu ndawo wazizingare ndro. Haukaya Said Ali Said Cheihan, ola hatolwa haukaya. Hesaba sa inu, nde yazingara. Nde yazingara e akiba yahe yontsi, ilo harumwa ndziya za widzi. Hakatolwa na kabula, eshelezi djo mdjiri, zidje zikeye, zaho walio, sha yadjuwe yambe nguvuko. Yo nde mana nazo namba uka, owandru kawo waka harumwa e sirikali inu, watolwa, hola randzi journaliste, hola randzi raiya, hola randzi avocat, hola randzi, na wazingare ze dossier zinu ndro ndro ndro, uka, zinu ngizo no wakati ridjoka uzitsaha. Eka hwendo wangaliya mwanama Badrudini. Harumwa e waziri wahe habari za pvondze, yarantsiwa. Yo nde mana ramba ukaya, ngandzo sirikali ya Mustafa wapviya ze mbondzi. Haukaya pvapangwa sirikali ya ubakisha Komori, wawane mbwana, wakentsi ho zidakani, Komori, wawane no Wakomori, wawarende nayo Wakomori, hauka kwatsi ne capacité ya pvondze, hauka pvondze wesa wadungwa. Iyo nde mana mwidzi wa Malala ola, yatsuka yadungwa, na pvo ya ukaya, kwawatsina mbwana ya pvondze, she mbwana walo nayo pia ngiyo hondani, hauka pvaha waelewa ukaya, kawatsina ntsi wadjohire mwa mwango, wa wadjibu, iyo nde mana warantsi ola pvala, yakele beuwa, sha, ngwawanao embwana ya yo ndani. Apvo ngapvo, mimi mwana Badrudi, iyo nde heli nelewe sirikali, nge lazimu, owakahandza walatsiwa, waonehe nayi, ili emaudu, etarehi dje wahukumu, nane mahakama dje wahukumu, ndo wararu wala, ne waziri waho msomo, Mohamed Djaffar, ne waziri yakaya waheye ze prison, no hangamizo wana hiyontsi, no kaza ndrabo wana hiyontsi, no hangamize makufundi wa hiyontsi, wao ndo wa mawaziri wayili makhsusu, wakautsaha waonesiwa ze aibu zahao, usuwa wa Komori. Mdada Biswalihi, mdada, iyo nde heli mimi nelewao. Mdada Biswalihi, mdada Biswalihi, eka mdada andza yaonese, yaone, harumwa mawaziri wayili wanu makhsusu, mawaziri mayili wanu, hawe mawaziri mararu wanu, wanu wandru ikao, ezembi zatsimbiwa wa Komori, wanu wandru ikao, wo udziro wadjiri ho midjini, wanu wandru ikao, yeze roho zalawa ha dharuba watsina haki harumwa entsi yahatru, harumwa emaha ya mwiso inu, wanu wandru ikao watsanga ndrondrondro, haukana kadjamba wauwa, watsanga haukana wavalide, waminimize, hauka wonde waziri wahe mahakama, yatsufanya mahakama, ratsuishiya, wende waziri wahe amani ya ndani, de l'intérieur, yadhwaminishiwa ye salama ndani, ratsuishiya masuala hama nda yanu, ani, owandru wanu mdada Biswalihi, apvaha pvanu ngo maraiya, hama ndasi, oyo midjini hatru, Ngo wandru hindri, nge lazimu wako wandru hindrini, o wandru wanu, eko Wakomori wa waono nge bidi wawanike daraja hindri. Mdru Adabi Swalihi, kamrahafu harumwa le suala hili. Kapvatsi daraja yaho wandru wantso uonikiwa, itso ndo honeha nayi, itso ndo urwa magono, itso ndo urwa magaga, itso ndo hamba ukaya ndjo rengo mpuhomo. Haukaya, ngamfikiri uka wandru wanu, wadjeleza nayi, uka le djuwa ngaliwalao, sha kalina paro hutswa. Wadjeleza nayi uka emasihu kana paro hutswa. Waduwaza uka pvaka wakaya pvo waka warenga ze place. Apvo ngapvo yo nde mana nandzo nambiye, woyi waziri wahe le panga, yaka djumwa urengo wana wahe yontsi, mahususu ndaye, ye watiyo pangani, yerenge shiyo, yerenge minhaji na risala, yezitsimbize tsombwani, ili hahamba Wakomori ye kinyume yahe Kur'ani, ye wambe Wakomori ye kinyume yahe ze hadisi za Mtrume, hasibabu handza yezi, hasibabu dhulma, hasibabu ubau, e mwanadamu uwo, nge lazimu e tarehi yahe ketsi harumwa Wakomori ro, yaka hena mndru djo mwona. Hena mndru djo mwona, ngeyo wadjibu ya mshemehe, ya mwesheleze ukaya, e mahakama yahaho, e tarehi yahaho ngedjao, yahusu le panga ikao kaenda wetsa wananyu. Monsieur Kiki, Kiki, mndru ikao akautsanganyiha yena Belu, we panga, enamna ya urwahitswa, enamna ya urendo Wakomori nayi, enamna ya dhulumu wana wontsi ya wawatiya majaraha, enamna ya urenda wana wahe yontsi zirewe, ya tabisha e amani yahe yontsi. Hauka kwadjaka ulekeza amani yahe yontsi, sha waka tabishe amani yahe yontsi. E tarehi nekaya, hauka wono wakati Kiki yakaya waziri, omwisho ende hata hapanga jeshi lahahe. Lika humbiriliya ho pvani, ho dahoni, Mdru Adabi Swalihi. Mdru Adabi Swalihi, ngapvo ikiswa ikao wadjau, ye mawaziri wanu waili, warende Wakomori nayi, ngaresheleyao ye kiswa yahe Erdarasa ikao, ye mawaziri wanu waili watsanga harumwa usijini ye Erdarasa. Sha Mwenyezi Mungu hadjibu yeze dua za Erdarasa. Eza alhamdu za Erdarasa na fundi Mohamed Djibril, no utukufu Mwenyezi Mungu ikao haupva mwanadamu. Haupva mwanadamu, ikao mwanadamu mpuzi, yeka djuupvoha utukufu na sheo Mwenyezi Mungu hapva mwanadamu. Rise ukana wandru wanu. Reka waziri Ahmed Djaffar, waziri Mohamed Daoud Kiki, yakauamrisha na utowa wandru watsahe Djibril, ika waziri wahe mahakama, yakauhamba na usijini, na dje yalipve, na dje yafanye djau, harumwa dawa ya maraya. Ye waziri waende amrisha Colonel, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yazingaro ha kartasi ya yandziha. Na Rais Sambi ndiye amrenda hindru. Kadjaka udjulwani wandru Rais Sambi ndiye amrenda hindru. Eba pvanu, ngu amini ukana eze dua za mwanadamu. Eze dua za fundi Djibril na Erdarasa. Leo inu Mwenyezi Mungu hawalipvi na ona muwona. Ngu amini ukana eze dua za ntonton ikao haina masihu pvanu. Tonton ye uzipveha, Wakomori. Pvanu, ye amini Mngu tsi mtsovu zo ngarizidjuwao. Eba pvanu wandru wadharauo, wo ufoma Mngu, ngwaisheleyao zinu, Mdru Adabi Swalihi. Handani, nge lazimu welewe mwana Badrudini. Endelea. Oke zirewe za Komori, watso djishinda. Ikao, wabakisha harumwa ze alhamdulillahi za ushukuri ya fundi Djibril. Naam. Hasibabu nde amri ya itowao, uhusu o Wakomori maislamu, uhusu o wanadamu maislamu, wesaidia o watsodjishinda Komori, wesaidia o ezirewe zilo Komori, wesaidia o wakoza, wesaidia o wakazirewe wakaenda wandra unono waredjei, ze alhamdulillahi izo zifanya hazi, pvamwedja ne imani no utukufu wa fundi Djibril. Izo zontsi pia zidjuwe rodi, hauka fundi Djibril we mtukufu, utsikiri ukaya nge fundi Djibril. Ola mndru mndru adjine, Mwenyezi Mungu hadjo mrantsiza wo utukufu nu hata hapvaha. Haukaya emana ezo mana wayakana le panga lorenda nayi, Mwenyezi Mungu yamonesao, na pvoko hakaurenga ilimu yahahe, yaibadili, shina mna yaibadili damu, ya urwahitswa, yaibadili twabiya mbi, izo zitsongeza zontsi pia leo zikaumudhi. E waziri wa eze habari za ndani, yakamzitsina Hussein, ili yapvunguwe mwananya, ili yapvunguwe mndru ikao, yetsi bani yahe harumwa utukufu, yetsi bani yahe harumwa dini, yetsi bani yahe harumwa usilamu, yetsi bani yahe uswe mahaba yaho Wakomori, emndru wo wakahandza wamrende, indru shitso hindru, wadjibu Mwenyezi Mungu waye, yadjibu, pvatsina uka harumwa mndru, iyo nde mana yakaufanya zila, naye ngudjofanya mdjuma zila, haukaya ngudjo wasijinisa zaidi rahana namna ya wasijinisa, ha wakati kao o Wakomori, we waona, ngwadjodo aola fulani, aola fulani, aola fulani, heli kao ze laana zontsi pia, reza Mnyezi Mungu, reza ho wanadamu, ngariwombao, ziwendelee mwana wa Badrudini. Dada Biswalihi, hatibari ya paromba ba tsenko randzi nda iho montre yi hahatimishe makalima yahe wakati unu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, o mpango wahatru dungu ngawendeleao, risa ngadjoni kao wa Komori, o mrongoo ili, haina mdzima ndasi yadjitamke. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah, namna idjibwe ya amini Mngu tsi mtsovu, eze dua wadjao ngizo na Mnyezi Mungu hamba, eshiumbe shahe, eka shihale mandza, kana uredjei maruvu. Ye Erdarasa na Ustadh Said Mohamed Djibril, nona wa Komori, Mnyezi Mungu hawadjibulia na haina uona, o wandru ikao ndo wakausasanya yentsi yahatru harumwa ze janibu zontsi pia, Colonel Azali Assoumani hawarumia, hawarende tsi hindru, hawakaza ntsa djumwa mlima na itswa pindru, hawatshililia, ngwao djuma usiha, hata makati yanu. Ngodjamo namnadje? Assalamu alaikum, Razi Badrudin. Alaikum salam. Izo nako, ana beyango. Wanadamu pia watsike wajinga na wabuhe matso. Endelea. Puisque Azali uwo mndru ulo na expérience udjuwa ze ndrongoo. Naam. Ya saya elewa ukaya hasa hahimililia ibidi dju. Naam. Nge karibu no danguha. Halafu ye mababa ko wako mhaliliye ngama, wako mtsimbiye ngama, wadjo msise. Haono kakairiye wasundzuse, watsahe wadjitapiliye le komi. Puisque hasa elewa ukaya watoto wao wasiho, mabedja wasiho, yapvo shababi wahe Komori, masiwa pia ngwadjo réveiller, wambe no, wambohe ziyo, ha nvu, ha wema, na apvo kwano humboha ukaya ha mizinga, ha udjau, sha ngwadjo undja mo biro iho, wandru walo no usiu, ze famiyi zilo no usiu, za wandru wangamiziwa wana. Haini mndru ulo no usiu, wao kanotsa hado tunda ngwadjo undja mo biro iho wasakaze, na pvo wo waparisa kaono ka hairi, ngono. Yapvo hakono ka nge bidi ya libérer wandru wao, haraka wadjitapiliye makomio, na mtuliye ba izo tsuhambia pvanu juzi, ukaya tsikatsuhambia, mi, Papa Boer, tsikatsuhambia ukaya eziyo kena henda Ndzuwani, na Ndzuwani kwanu subutu wambe tsoka yontsi. Mndru ahisi, Papa Boer, mndru ahisi ya ukana, ye mabadiliho yahe wizara ya ze habari za ndani, inikiwa ye mhuu wa service secret yakaniyo, Mahmoud Fakridine Mradabi, ikao c'est un colonel plein, hamnika eze habari za ndani, waziri Ahmed Mohamed Daoudou, harwa pvondze. Mndru ngono hama linu bangano la undroni la kandala wanisiwa, eba, eka maudu, Kiki yado handza yaheze fidjo harumwa omdji wa undroni. Uliho, Colonel Mahmoud Fakridine Mradabi, uliho leo waziri wa eze habari za ndani. Udjo shinda maîtriser situation harumwa omdji wa undroni, hau pvanu ye dossier ya Kiki Oui, tout à fait, puisque ngamwesheleyo, wakati heze voti za Azali uwo na Mradabi, Faisal wa Mradabi habari ya katikati henda hamenye ziri za halwa pvo stade Ajao, za hele bundjilo la Azali. Na Fakri ha intervenir ze ndrongoo izo. Ngono. Eziri izo zilipvwa. Zika ziri za Vuvuni na tsidjina ndapvi na ndapvi, eza mdjo kabisa wala zilipvwa. Halafu uwo tsi mdjinga, hakoto wandru wao. Haraka haraka wavubwa, watrawe, enkodo, puisque ngedjo kandziro. Ngono. Haraka haraka wavubwa, puisque wandru wamba ukaye kaze ndrongoo sa za shene, wandru wao kwano wahi watrawe, tsoka yontsi. Ulioka wafanye globe, wafanye udzima, wake wadzima masolidaires, undru wakati wochile navire, wakati ikao nge lazimu, ye mabaharia, ne makomando. Pvanu wadjo pulia. Naam. Na uwo ngeno pvanu wadjo pulia, nena Faisal, wa uwo uta, wa wendza, wa antenne dju ya Kwambani ya Maore, hamba antenne dju ya Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, pvwa djamu wanga, djono mndrongo rinike mwananyasi, mndru adje mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Alaikum salam, ngasina sina ndo mikwezi. Na wenona Ustadh Nawawi. Ustadh Nawawi, randzi nda hunu Blameni ili, ngaona omrongo ndizo, Mohamed Hussein wa Jamaluleili, haliswa ya rijaliya, Mohamed Daoud alias Kiki, harwa zo dingoni, Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Jaffar, hambwa redjei Ndzuwani be tournante isa ihisa, ema be djama udu harumwa omdji wa Ikoni. Ustadh Nawawi. Marahaba kwezi handani, ripvesha marahaba, وتلك الأيام نداولها بين الناس. Endelea. Wo uhayati unu, unu hama pine ya gari. Wa uzungulia. Sha ye tarehi ndo idjuka urihukumu sontsi pia. Ngamfikiri Papa Ncheko hafanya intervention yapvo, ikao ngamwifanyo mba critique mbapvi, ho uhusu Shaihani. Hauka miongoni mwa wandru ikao kwatsi mawaziri ngamfikiri. Endelea. Kamali Swefu, ngamfikiri ukaya Azali, ye humprotéger rahana Shaihani. Hauka ezi mya ifamiswe. Sha haono ka ngumrego, o finance, wende watimize mbapvi yabaki. Hako duwani hafanye zahe. Hapvaha ngumbe o finance natimize mbapvi yabaki. Madama le djuwa ndilo karibu no hutswa. Yo nukutwa handani. Djamali Leili. Uwo hantswa mbali, hanongo zindrwadji. Aya, Djafari hende hafue tenu. Oyi, epvala Belu hashanjewa, kaya shanjewa. Belu hashanjewa, sha raha kadja nomewa ukana, ilande cabinet ya président. Endelea. Naam. Haizo, yapvo pvanda kandza riredjeyi, harumwa nukutwa. Pvanu, ngarongoza wa Komori. Ukaya, haina mndru yarenga yezi kimvuu, woye utolwa ha mvuu. Sha eka tolwa ha stratégie. No ze mvuu za wa Komori, izo ngizo nde diaspora, mwone mabedja pvo wasiha. Hukaya, sirikali irilinda, wao wandru wasutimizi 20. Sha rika rimwambiyani djana, djana tsika kotsa intervention pvanu. Saba ukaya, pvanu haina uwade uhana dalao bade mauti. Ye mauti ndatsu hana dalao bobo bazirudini. Yekaya wandru walo harumwa sirikali, walo aéroport, walo harumwa ze poste, walo mafundi, walo harumwa sirikali, wamweze ndrongoo ngizo ndjema. Yeka rika rifanya dalao si diaspora, riziya huwapvesha ze costume, riziya huwapvesha marashi, riziya huwapvesha 50 euros, muda wa mezi 6, riziya huwapvesha ze conteneur. Yapvo, e sirikali idjo paralysé. Ustadhi, fundi na Haukale we mabedja wasiha. Lewe mabedja wasiha, e sirikali warindinda, ngamwonao, ngwao warengao, we waramasi. Ustadhi, fundi na wawi. Ustadhi, fundi na wawi. Harumwa le suala linu. Wandru wanu mndru nguhisi ukana, wandru wala wazitsimba. Wandru wala watsimba ze ngama za wa Muyengwa. Hama leo, mkinishiha mpishi yatsimbwa Muyengwa, mwandziwa yapishwayo. Ngo amini ka pvanu, ye mpishi yapishwa Muyengwa, mwandziwa ngudjo, afwan, akaudja tsimbiwayo. O wandru wandru wo wao, Ustadh Nawawi, haina zaka udjiri, wako dingoni mwizo. Haukana randzi, komanda Faisal hudja, usiku wa leo wakautolwa, haina zaka udjiri, wakauzidjua, wakauziamini, wakauzirengea mrongo. Ustadh Nawawi, omredjei. Mimi ngamdjelezo omredjei kama wa Komori mwandu wazara, kabale safara inu. Naam. Bale safara leo. E safara leo Mkomori kali hudiwaza. O wandru wanu, e kabla rikana sirikali, ikao wa Komori, wo hana révolution, naam, ikao bibi zile masiwa leo, watimile 48 heures. Na shemedji wangu Mohamed Hussein, Rakiki, warengwa otaji kiko zula pvanu walio. Eka kweli heze ndrongoo waka wahimiswa wandru mdo mdzima. Sha no ukaya, wala mashujaa wahe ntsi, wo wendji warengwa otso magobani. Sha wakati ikao, namwambiyo bo mwanama, heze ndrongoo zinu wandru izo warirenda. Warenda wanantsi, ikahubidi, opvahanu, warengwa ike kwadjulo pvanu wasiha, nana pvanu Azali Assoumani, wala sangitsi mienga mahe. Hauka hakana kiki, hakauka ze nkalizi, habuwa prison ya polisi yahahe. Hakana nori Djamali Laili, re maulama wa dini, hawawamia, re ze ndrongoo za sharia, hawamia, haka goba lahahe. Hapvaha, djaye hamada, ze nvuu za Djamali Laili. Neze kali zishwe djuwa wakauzifanya, djaye hamada sha tsikalo shida kingi. Haya, ye place ya kiki, Fakri Mdadabi na kena nvuu, na kena kadha, hauka kiki ye ujuwe usungulwa. Sha sirele wa ndrongoo ndzima ki analyse ya kipolitika, kwa zono rumishia, harumwa siasa. Endelea. Azali, yekana ikhlasi, haina mndru ya mdunga za kweli, ye umtrahi. Kiki harumia haina arme ya uprotéger Azali, na huwamia, zinu zidja isika udeza habari. Ndo ukaya Azali hahundru ukaya, ye mndru ikao ngena concurrence naye, ho Assemblée, le parti Orange. Ye mndru ikao, harumwa ze préfecture, zahe mabavu, harumwa ze parti politique, ngena ma préfet, ngena ma sous-préfet, pvaono ukaya, oyo umtobwa, na riuwe, riwale djuwa, hapvana riuwe Orange, watsibaki parti, itsole parti yahangu no wandru zangu. Izo Ustadh, nizo zanafikiriwa. Ustadh Nawawi, Ustadh Nawawi, ngwambo wandru wanu watolwa harumwa ezi inu, ngapvo udjo subutu enda ke kinyume na Colonel Azali Assoumani, haukana, mkinishiya ukana pvanu, Mahamoud Fakridine Mradabi yakadhaminishiwa service secret, owandru wanu wontsi piya kabla udjatolwa, sha ngena emijarada yahao, ngo amini ukana ngapvo mndru adjo subutu enda ke opoza. Mumba, ye mfubi ngedjo udjuha, ye mfubi ngamnambiwa Komori, wanu kabla nadjika mazi wa dini, wamrirudisha hambari, harumwa ye tsi simbari, surtout harumwa wizara heza barazani. Endelea. Izo ndo uhambia. Fakri Mradabi, ye kadjuzwe kimane, she uzwe kivu. Hapvaha ze ndrongoo nganambiwa Komori, ngazoka ndziro, na hale za kiki. O surtout, harumwa polisi. Sha ngazoka za aibu. Ngazopasa, ngazozidisha aibu. Harumwa sirikali ya Azali, holiho ne izo Fakri Mradabi, heli ya hayi. Iyo nukta. E nukta ya pvili, bali surtout Kiki, ola mndru na kasketi zindji, mmono usiku, Holandi ya sa Komori ngamfikiri, ukaya haka pvana mbwani, sha Holandi ya ze cortège ya sihi, pvana mbwani, pvo Kiki haka ima pvana ne cortège ila, hasaluye, wandru waka pvana mbwani, hasaluye Kiki, yapvo ola mingoni mwa wandru wako urumilwa ne mzungu, yapvo mimi ngamfikiri ukaya Azali haone modja she modja kadjaiona. Msutsu weka ngena fikira ya ukawe yarenge kabali swe, ya mbeha, ya mrenge, ya mnike place Sehani, imma ngudjorenga Sehani ya mredjeze ho duwani, ya mbehe diwani, imma arenge Kiki ya mnike directeur de douane, iwo ndo pvangu waenda musheka tsi ndizo, yapvo haka utowa, haka utowa, amini, haka Azali, haka uzidisha, Ustadh Nawawi. Ya jitimi. Ustadh Nawawi, ngwambo ye daraja Kiki ya wasuli leo, yatsukandza ke ministre, yatsukandza ke député, yatsukandza ke gouverneur, sha yeka ubeha wanu. Ngudjoka uka waziri wahe intérieur muda maha miraru, haulambe muda wa maha mitsanu ya kamili, ike ngudjoka maudu ngudjoka urutse na djaredjei directeur ya dorumwa ni mndru, ngwambo Said Ali Said Shaihani, haka receveur, haka directeur, hawaswili waziri wahe finance, ngudjoka urutse na yaredjei waziri, sha kana henda gouverneur wa président. Mwanama, le swala, ilo le swala, djangu ndo kangura mwele wa Komori, ndo Komori, wendji wandru wa Zulu. Oko tuzwe mana carrière, marahaba mendji. Kamshondje, ya kamfuma mdji ndo dje mshondje, marahaba mendji, Ustadh Nawawi, randzi da iho Bobini, ngaridjorenga mrongoo rinike mwananyasi mdru djina hako wakati wisa uviri, mdzadze mama Azadi, usiku wa leo inu, hama ngaona furaha udja renga mrongoo. Releze ndro mama Azadi. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama Azadi, wa Komori kwa ushiliyao, usiku wa leo inu, mkinisha kana ngana zo rambia dawe na ntonto. Ah, oui, ngasina furaha, ngasina furaha. She, ngarandise furaha randzi leo. Naam. Ridini la mwananyasi ukaya wakati usa udja, wa udjuha wa ufanya révolution. Parce que wandru wanu waka ufikiri le djuwa kalina hutswa, wadiwaza Mnyezi Mungu. Waka utsimba ze kufuri heli waka handza, re justice, re intérieur, rau ya trahi shimedji wahe Ndzuwani, apvapvasa inu, ngwadjo da wadjikome wa maruhe, mais c'est trop tard. C'est trop tard, naam. Nazi wahundre, ngadjo hundro wadaki tsena, eka wafanya kapvo ngwadjo kena yapvo, wendo watsimbe kufuru hana zinu wanu watsimba, ngari ngasina furaha na ngarandzo wananyasi, wandru wanu wono homo ndziani, wadorwa magungu. Dorwa magungu, wandru weroha wafanya mangwanu kona, imana izo ndeza wa mérité. Mama Azadi, Mama Azadi, mndru ngono kana procureur Mohamed Aboudou, ministre de la Justice, Mohamed Husseini, ministre de l'Intérieur, pvanu kweli Azali akubali ke mahakama kahenda nayi, hau pvanu wandru wandru kwandese mahakama nayi. Haukana, eka ridjo andza riwone, wandru waremwa ze mbuda, haku haku, ni Colonel Azali Assoumani, ndo wandru walo harumwa ze affaire zinu. Eba pvanu, Azali akandza thibitisha ukana wandru wanu, ndo waka ufanya zitrendwa zidziro zila. Randzi ze assassinat, randzi ze kidnapping, randzi dja wakana eka ridjo andza riwone. Handise procureur, baanda mahambe mahakama ngao mayi. Hadja hatowe ministre wahe mahakama. Baanda ame mahakama ngawo mayi. Harudi tsena hadja hatowe ministre wahe intérieur. Baanda ukana ye mahakama ne amani ngawo mayi. Ipvanu Azali hakandza pva message ini. Sha, mama Azali amdjukana, ngodjo endjeza mdjumwa apvo. Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar. Shemedji wa Ahmed Abdallah Sambi. Yende yaka usaidia pvahanu Sambi yaliyo yafungwa, na hunu Sambi amnika utukufu wa maha mine. Colonel Azali Assoumani hamrumia, hamrazo dingoni, hamba redjei Ndzuwani, unda dola ze ndjugu. Mama Azali. Ngamtredo nambiza hewe yi shemedji wa Sambi. Endelea, endelea. Aibu zimwele, parce que Azali hamrumia, hamridjikilize. Parce que ubinadamu wo shemedji wahe. Ya? Henda kantsi ndena Azali atsimbize kufuru zila, shemedji wahe, hamrende mndru tsi hindru. Ngono, tsazi nguliwa, eba ngudjo hundra kalize, nde Ndzuwani, nda damba pvala, na mniswamihi pvala ndje ka, tsika tsifwe matso, tsifwe roho. Bahi le wa Ndzuwani, wanduza Sambi na wamhimilie, ombe ka utsi mwanadamu, utsi ritsengeleye, kahule nasi. Eza wanu ola justice, wao wakaurumilwa, sha waka malaba, ola justice, wala kwatsurumia ta ndrongo, kwatsina tamba ordre ya utowa, sha wala wandru wakaurumilwa, watowe zibi, na menace, na ufunga wandru, na ububuwa wandru, sha wala tsi wandru hata wakana ordre pvala wakautowa zahao, direct zahao. Sha wala wandru zila robo, zilo pvala zinikwao éducation, kana fanya dja, izo ndizo rando rambe. Izo ndizo rando rambe. Izo leo ngwadjoka udjo mabangweni no midjini, wadjombe ukana pvala rika uamrisha wandru rofanya, na si karidjaka ona ze amri, rika uwaona, e madhwamana kwamba ukana, ye mahakama ngayo indépendant, ze barilo djuka djarambe ukana zinu robo, na apvo, wo ndo wakaufanya ze karari, wo ndo wakaufungua wandru, wo ndo wakausinya ze karatasi wafungua wandru. Leo Kiki udjuka udjambe ukana, yetsi nde yafunga Sambi, na apvo, e directeur de cabinet wahe nde asinye décret. Leo, Mohamed Hussein udjuka udjambe ukana, yetsi nde yafunga Sambi, na apvo amba ukana Sambi nadjialipve. Leo nesu amba ukana, yetsi nde yapvambasa Ustadh Djibril, yetsi nde yazia ezira wezi tsisaidilwa, na yende asinye karatasi ya ukana, katsina ruhusa, nde ina Kiki, leo nunga tukamba mrahindi. Epvanu ngo amini ukana, eze dua, neza alhamdu za fundi Djibril, na Mnyezi Mungu ukaya waniye mndru yandza tsozo adabu handzo akaza ndrabo. Ngapvo pvanu zikauliva leo, Mama Azali. Ngamina twama ka zinde ze djuwa, zinde ze djuwa zaho wanadamu, warendwa wandru tsi hindru, wabubulwa, Sambi, fundi dja Sambi, ulo yapvo, utabiho, zinde ze djuwa zahe, na tsidiwa zeka heni djuwa heni mndru yadhulumiwa, bure, bure, katoka inu bure, inu jalousie ya Sambi, no wadunga, no walo hunu heni wakati walo ne mabundjulio, watsongo usoma ze djuwa, wepve harantsi ngofanya mabundjulio, zinde zendao, na ngazendao haraka, haraka, ngazendao haraka, haraka, bahi Azali Assoumani, tsifikiri ka pvanu ya changer Kiki, ya changer wala mo justice, ya changer Belou, ha? Au ya changer Shaihani, yapvo tout va bien. Na ishele pvahe, e mwiso wahe, na ishele pvahe mwiso wahe. Na wanu waliyo apvasa inu. Na wanu waliyo apvasa inu. Na wende hamwe mweu. Na wende hamwe le bali gari tsilo ngalilawao frein. Ye frein nge ndo ne, no menyeha hambapvi, hambapvi, hambapvi. Marahaba mendji. Watsi wa, retsina nafasi wadondjo midjini, hau wado, na waregungu, shinda warenge magaya wado wavuriza, mana mndru heba ngamnuka unayi. Marahaba mendji, mama hatru, Mama Azali, na zida hunu Bobini, wa watukufu wahe Facebook FM. Ompango watru udungu ngwendeleao, ngaridjo pveha e antenne iho Moroni, ha ndzia za internet, nyi wandru ikao ngamriparao hunu Ulaya, ngamdjo zingara e antenne dakika, raha mndru natsipare, haukana ngaridjo pveha antenne randzi da iho Moroni, mwananyasi waripara pvasa inu dakika ripvehe antenne iho Moroni, harumwa renge wananyasi walo Moroni, ili warinike yezidjiriyo iho Moroni. Mwananyasi uripara randzi da iho Moroni, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngudjo weza mbapvi ledji, ngasina sina ndo bikwezo. Eza mbapvi ledji, ba kartsushia. Allô? Naam. Naam, ngasina sina ndo bikwezo? Allô? Naam, ngarushiao. Ngamshiao Abdoulaye Bakar do Mwamba. Abdoulaye Bakar zida do Mwambani iho masiwani. Ndizo isa yu warumilwa, wakazwa ntswa djumwa mlima, wasindihwa. Upande waho ngodjia namnadje? Upande wahangu waka mimi, rangu ndabala taliwa amkubali ukaye Azali Assoumani ye machiavélique ukaye nde azamba waye en 2005. Donc, abo ye esprit machiavélique ya Azali, namna ni analyser la situation. Mswamini ukala ila namna ya kuwa. Eza mbapvi ledji ba Wakomori kwatsuishiya, Wakomori kwatsuishiya mwananyasi. Eza mbapvi ledji. Yonesa tsamba ukaya. Naam. Allô? Naam, eza mbapvi ledji, ngarushiliyao. Tsionesa tsamba ukaya. Naam. Ntsuamini uka ula namna ya wasundzusa, amini kinyume uka ila ndeze namna za esprit ya kipeu ya Azali. Naam. Halafu, heli ne, le wawe système ndo ukaya Azali ngwandzo ya préparer wandru, wadje hata 2024, ili wende warudi tsena wamehentsi pvapvo harumwa yezi hata 2029. Naam. Ngapvo baraka, ho ngapvo baraka. Préparer, nge lazimu wake ande ho harumwa yezi dès maintenant. Ngapvo mndru apvasa inu yaka utolwa pvala, Kiki, ngudarenge ireo ya pvahe hambu tsena, nizo yenshi, ngapvo pvanu pvaha ika Kiki, ngandzo yezi, kana wenda yeye, sha undjuka ndarenge yezi yanike mndru tsena. Non, sûrement ngudjo enda yeye, sha izo stratégie na système yandzao. Parce que eka wa analyser ndo gouvernement inu yantsiwa. E gouvernement inu yantsiwa inu tsi gouvernement pvoka wa wandru washasha mbese wandru wa ili ya wararu ndo wandru pvokao ngo expérience harumwa ndrongoo za ezi, za ndrongoo za husu, ndrongoo za wendesa entsi inu harumwa ndrongoo za uministri hakuu. Sha wandru wahantswa pvalala tsi wandru pvokao ngwao capable wa maîtriser situation pvokao nde igabilio yentsi inu harumwa muda unu rudjao. Ngwandzo wambe ukana, aba, parce que tous ngwandzo wambe ukana pvanu, Azali, hakandze ndapange opposition ya nyumeni, baanda ye opposition hara uhadisi dayo nao, ye tartibu ndo kato e Kiki, ye dambe ye Orange ngasi opposition, ngandro ra hadisi dasi ne sirikali. Yo nde tartibu. Exactement. Azali ya kwandza yafanye stratégie ya upanga wandru, wadje wende wake hama pvala ngwao opposition, alors que wala wandru pvokao ngwadjo hwenda en 2024, wende warudi tsena, wende watimizi ze idées pharaoniques et sataniques zahao. Mais ndja amini uka à ce moment-là, à ce moment-ci, wakati rilo nunu, hari pvala hakwenda yasunduse Shehani. Shehani pvokao harendeha nde pilier numéro 1 ya ezi, ndaye na Kiki harakwenda wasunduse djau na Belu. Pele warumwa ezi comme ça. Pvala Shehani haka usundusiwa hau ngupvehwa harumwa idara ya hazi ujumbe la urais. Mwa idara ya hazi, yarenge place ya Belu. Mais pour le moment, kadjatrilwa. Naam. Asha pvala ila yo hantsiwa après, idara ya hazi, e cabinet président yo hantsiwa après. Oui, ngaridjo ka yo hantsiwa après, bo Badrudin, sha ngamwandzo nambe ukaya, ze tuhuma izo ngizo, sha mimi ngamdjo ukaya, harumwa falsafa ya ki Azali, ne namna yapangao, wakati yaparo wandru wandzo djende wahadisi ngutsofanya vision yahe ze voti za 2024, sha katsuamba namna yo kamba ndi wahadisi, tso tsi voti, katsuamba projet, katsuamba idée za hubasa wentsi inu, sha ngwambo wandru wende wahadisi namna heze voti za 2024. Donc là maintenant, ngupa, no wandru wontsi pia wadjiamwa, ye opposition djiamwa, kwana henda harumwa mahadisi, là pvanu ngwende yapange opposition stratégique, idjo uka harumwa parti ya. Mais kwandza ni mbapvi harumwa upande wa mabedja, maudu, ekolo. Upande wa mabedja ndo ukaya, mimi ze ndrongoo pvokao ngamzambo par rapport ya eze intervention zafanywa ni mamera wa ebavu ya Bambao. Nonesa ukaya, c'est tellement ridicule, harumwa mamera wa Bambao. Harumwa Bambao ngapvo mamera, ngapvo madélégué. Wala mamera ndo wavotiwa, wala mamera, wala madélégué. Non, pvanu sisi ngarumao ze expressions zao, pvanu déjà mimi, Azali wotsi raisi, pvanu, e gouvernement inu tsi gouvernement, mais ngaramba parce que mimi, rangu kado zindje kam ndrongoo pvanu mi hamba, pvanu kapvatsi gouvernement, kapvatsi dau, kapvatsi ndini, kapvatsi régime politique déjà kisharia. Parce que karitsina constitution. E ndrongoo yo mi hirépéter daima, karitsina constitution, apvo ze ndrongoo pia izo kazitsi. Unu msadjadja, déjà. Sha, c'est ridicule de la part ya ema, wala ma pseudo-maire, wala harumwa Bamba Madeli, wa kwandza unesheleze yapvo na, ma pseudo-maire, wala harumwa Bamba, ndo ukaya. Wadje waonese uka are kamndru ngutsaho yafanye bundjilio, nge bidi yarenge autorisation. Ye sharia sha Komori, ye loi ya Komori, article ndini yandzihwa harumwa sharia, reka nde code pénal, reka nde constitution, uka eka mndru wandzo afanye bundjilio, nge bidi nde yarenge autorisation harumwa le bavu, harumwa mamera au ye préfecture yandzo yafanye le bundjilio, zandzihwa harumwa sharia ndapvo. Izo tsi ndrongoo zilo pvahanu. Pvanu wanu tsi wandru wamba ngwendo wafanye manifestation, wamba ngwendo wafanye bundjili. Eka ndizo apvo hena mndru yadjo kwandza afanye bundjilio bavu, harumwa bavu, e mabundjilio ya mila na ntsi, e mabundjilio ya mashama, e mabundjilio, apvo mndru yadjo kamkailo nde urenga autorisation. E CRC, harumwa sharia ndrini. E CRC wakaudja Ikoni, e CRC wakaudja Ikoni, harumwa mizirano niyo hudja, wakauona na iho, wafanya bundjilio laho iho, no kwadja renga autorisation. Za bari hindri leo wandzo, ye mairie wandzo ike, mndru yarenge autorisation. Eleze ndo mwananyasi. Me bo Badru, izo ndizo mimi nizambao pvanu. Kazidjandziwa pvanu, ni nda harumwa e constitution, ni nda harumwa e code pénal yahatru, harumwa e sharia, rilo nisho, e loi rilo nilo. Kapvatsi pvanu yandzo ika mndru fanye bundjilio. Nde bidi yarenge autorisation harumwa ye préfecture, au harumwa la mairie, yafanye bundjilio. Donc ça, c'est honteux, abominable, wende wanikwa dictée, wadje wadozisoma ni wandru mabani, au na wamba wasoma. Zila ndrongoo pvo kaunga zibudisao zo kazidjisa wandru wamba ndo wandru wehantsi wenda wehantsi wa pvala. Zila ndrongoo za bani usha pvanu kweli hwandza yezi, hau handza mndru anda filmu, mndru anda tawani, mndru anda mndru kao, kazitsidungana. Pvanu wandru kwatsufanya manifestation. Wananyasi kao ngamripara, wari mwambia no kana ika mripara hunu, yapvo ngamenyawe maswidani hatru ndaso wananyasi walio ho masiwani harumwa ndzia za interneti, hauka ngasina telefoni ndzima, yapvo huka ridoma nadje interneti na mawasiliano hunu ngiyo ha udziro. Mwananyasi ulo masiwani ngudjo risamihi, hauka walo hunu kwatsura ntsurenga omrongoo. Mwananyasi ripara. Salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badru. Ngasi ndasi na ndo kwezi. Ah, Karihila Mbeni. Mwananyasi Karihila, ngudjo rinka e fikira yaho, harumwa ze mada zari hantsi pvanu. Me fikira nakandza nitekeleze mbapvi pvanu ndo uhusu ye mabedja no kushila marahaba ye mashababi wa Ikoni. Naam. Heli bundjilio ne jitihadi ne zo ndrongoo wazibalia he ze fikira no wonyi Ikoni. Naam. No wandru wa unkazi pvawo, o jitamko wahao. Donc, ne mabedja pvanu walio, ngasi ndasi nanyi. Naam. On est tous ensemble. Eza Azali, ne za hiyo, na watso, denyi wadjo omba mne na watsonza wontsi pia, ya watso wontsi pia, almuhimu karidjazi yo pvanu ra wari. Henda pvanu wadjo henda, e unge djokaya. Donc, jusqu'à la fin. Donc, yo nde mada nakandza nidjiha kuhusu surtout nde le bundjilio la maudu. Naam. Ukana Ikoni, wenyi Ikoni warongoa leo, mashababi wa Ikoni warongoa leo. Donc, warelewa ukana he message wepveha, wala wandru wa CRC, ndo wandru waka wazi waka urongoa pvala, sha lazima notable wa vrai wandru wa Ikoni. Ngodjo wandru wa Ikoni. Donc, Ah, wala nde madhwamana wa Ikoni, hauka karamba nde madhwamana wa Ikoni. Yapvo pvwake mazefu, na shefu uka harumwa amri yahe sirikali, hauka ngulipvwa ne sirikali, zila, wala kwadjaka urongoa ki mila ya Ikoni, hauka na pvala, waka urongoa shikoni, sha ila suala, mazefu, eke mazefu wamdjo warongoa, iwa kwa urongolea he sirikali. Sha, wala mabana urongola Ikoni, sha hama namna wazamba, wala ndo washangiriao ye yezi Ikoni. Djapvo ko juzi, ye sirikali yakodja Ikoni, harimwa dzima miongoni mwa malaho ya mdzima miongoni mwa owana wa Ikoni walo harimwa ye yezi, wala ndawo wao, ndo wakana one sirikali, wakaomba ukana na mdje ba hunu hanyu. Ikoni ngiyo na wenyi, wala ndo warumwa waho omdji wa Ikoni. Warumwa, wadja wamba zila. Sha wo wako waruma, watowe amri, wanika mashababi ne mabedja wakana mdje, yapvo iyo, ngaridjo rambe namna iyo. Ngamwamini ukana, surtout, wananyasi wakarongoa la, wa Ikoni, wakarongoa leo, au zila leo, nafikiri. Naam. Wala, Afrikana, tsi Ikoni bahi, she midji yatru yontsi pia uwenyi, yentsi wendji wa roho. Naam. Hata masiwani, sontsi pia ngasi hunu, sha Afrikana zinu kazidjo mbi ha pia, ngero djunde ha hula pia. Yaani maesha mayi nde sha ritowa hula sontsi pia, sha mfiri ukana, hata wendji wa Ikoni wala hunu wasi londo washindo warongoa, ngamwamini ukana, uwenyi Ikoni na utsuka, walo ya kwatsi ngoma fenya, sha alhakika, zinu kazidjo mbi ha pia. Donc, ngamdjilwa hakuyu heze jitihadi zahe mashababi wadjitoleao, surtout Ikoni na Nkazi, na no mdji wahatru Mbeni, ngamwonao hali wandru watsurenga ze ndrongoo, indrongoo inu apvaha ndapvanu ndapvala Hollande, le changement c'est maintenant. Omdji wa Fumbuni, donc, omdji wa Fumbuni tsena waonesa usiku wa djana. Voilà, ngaribarikiyo, omdji wa Mitsamihuli, omdji wa Mitsamihuli, omdji wa Mitsamihuli, naam. Upvanu wandru wazingara pvanu na wandru natsi pvanu tsi nde wandru waili wa mabedja ukana pvala wala waili bahi. Sha pvanu sontsi pia ngasi ndawo. Nga wadjambo kana na mtsi hamsi. Pvanu, ndrongoo, kazozi ya ndrongoo ha ndrongoo yo. Donc, apvo tsuka nao, apvo wandru watsusiha, au waili wasiha, apvo tsuka nao si kartsi pvadzima. Kasi on est tous ensemble. Marahaba. Na si prêt mimi nge, ntso si hantso djo fanya zindru djinarane za izo wafanyao. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi wa djamu harumwa ye fikira yaho, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngaridjuwa yokana ngasi pvanu harumwa ompango wahatru sha, holiho ompango unu sina e anda ya udjuliza baadhwi ya wananyasi wakoka pvanu, ngaridjo renga e antenne, ngaridjo renga e antenne, rinike mwananyasi Damir, randzi nda ihonisi, mkinisha ukana ngudjo rankwa dzitso harumwa suala hama nda linu, djumwa laho wavuma nwala wao. Mwananyasi Damir, ngaridjo mbe antenne. E mwananyasi Damir, hama nge ondhuri, e mwananyasi Damir nge ondhuri, ngaridjo beshe e mwananyasi Mohamed Djotsa Mohamed Swairi, rimnike omrongoo, randzi nda iho Montreuil, mkinisha ukana pvahe, ngudjo riungia harumwa suala hama nda linu. Mohamed Swairi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za masiku? Salama kwezi ya mnganyije. Hari ya roka tsukohora, izo nde mwazambanyi wa Komori, ko kali kali litsoshindwa ni djio, na ko male male yatsoshindwa ni santsa. Ndizo Mohamed Hussein wa Jamaluleil, Waziri Mohamed Daoud alias Kiki, watsanganyiwa na Mohamed Said Ahmed Ben Said Ahmed Jafar, ili wangariye Mohamed Abdou, procureur, wende wakentsi, ba izo wafunga zihisa zende nazi. Wakaza ntswa djumwa mlima wasindihwa ni Colonel Azali Assoumani. Osiku wa maudu ye mabedja ngwalindo wao harumwa omdji wa Ikoni. Eka ngawana za hwendjeza. Na mkwezi bo Badrudini ngodjo ka mi tsi mndru wa politiki. Sha mi mndru wo défendre mdji wahatru. Sha holiho. He question wanambiayo iyo. Naam. Apvo ngamwaferesheyo apvo watolwa. Haukaya mndru kaka mwamba nayi mrenda nayi yadolinda twamaa. Naam. Sha mndru kaka mwamba ndo mrendalo yadodjisiza twamaa. Mnyezi Mngu arende ndro apvo Jamalilaili yasisiwa yatolwa, yarwa bavuni. Hauka ko kali kali litsohutswa, ko litsoshindwa ni djioni, masihu yo kabala usiku husha. Mbaba. Endelea. Enwelewa? Endelea. Baada huyapvo, opvande uwo ngambushiriliyo Azali, nimboshele marahaba apvo yatowa wandru wao. Hoka wandru wao ndo wamsakadiya, ndo wamkazize migalo ya Azali, Asumani Azali, wandru wao ndo wandru wamkazize migalo, ili wamsonye, amredjeyo upande wahe mabedja. Upande wahe mabedja. Naam. Owana wala wa warazi. Hauka wandru watoto watsanu wenda wala warindise Komori kamili. Wasa wayili wawapveha Lajoli. Apvo nadjuwo kawo wayili wenda Lajoli wala, wawo ngwangamane sirikali yahezwa leo. Bo mbaba. Naam. Haizo. Iyo tsi nde namna wanadamu weka hwandza wonde dalawo. Na mbuliyo, emabedja wafanye mabundjilo yahao, wafanye le bundjilo lahao. Hwenda ngwadjo respire. Sha ka wa continuer namna wafanya wo yinu. Wadjo hona djoto. Owandru wanu apvasa inu, Mohamed Swahiri, wahisa warwa pvondze, wahisa warwa zo nguoni, wamba na mwende zanyu, ba izo mwakahamba bese zisa zishiliya miyano. Owandru wanu mredjeyi ho midjini hawo, ngwadjo mba pvanu ngwaredjeyi he matsaifu, wende ha dingo, wende ha uso ngwadjo wa dingo, au ngwadjo wandru waume, au ngwadjo kauka namna dje harimwa emabavu yahanyu. Eni mndru natsodo enda no kauhaba, Amfikiri uka omgalo wakazizo adjaza ndo wo wadjo kaziziwa. Namnadje? Ewa. Pvanu, hena tartibu idjo ka hwendeleya harumwa wandru wawo. Apvo apvaha yinu waredjehi mo makazini. Sha ntsu amini, ani, hautunda, hautunda, hambwani, hambwani. Ntsu amini, na pvapvire ntsu 10 randzi. Namnadje? Apvo ngweshi. Ha? Namnadje? Na pvapvire ntsu 10 randzi hauka emigalo yinu Sambi haka hekaza. Ritsidjuwa zezo Sambi yafanya namna ikao hanome ministri, entswara runo nome ministri izo hadangusiwa. Basi rikana mdzima mumbeni yaka kadjatimizi semeni bila tolwa. Ompira wisa yendo marivu zilwa, apvo nge si ngaribaki hunu ridjo angalaye ompango watru rilo nuwo gardeno rihula. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mwananyasi Mohamed Swahiri, na ndzida iho montre wa djamuwa, ngweza tukufu wahe Facebook FM. Ompango wahe Facebook FM udungu ngawendeleao, baishe wandisoka mrundo hazi, ngaridjo beha e antenne randzi da iho Marseille, ritsahe e mwananyasi Sagaf, ya djamuwe harumwa le suala lahatru linu. Nge wakati iyo, ridje ribehe antenne iho Montreuil. Oui, allô ? Mwananyasi Sagafu, salam alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudini. Yezo duwa zahe Erdarasa na fundi Djibrilu hama zidja kabuli, haukana owakahandza warariye fundi Djibrilu na humteza sheri, na humkaza panda litso lahao, hama Mnyezi Mungu hadjibu Erdarasa ne ze duwa za fundi Djibrilu. Sha wadjau, sha wadjau, ko male male yatsoshindwa ni santsa, djau ko kali kali, litsoshindwa ni djiyo, ko liwa lao litsobalwa ni maharibi, ko masihu male yatsoshindwa ni ntsa yahe le djuwa. Hama ndizo baanda Mohamed, bwana Mohamed Abdou, wahe procureur mzamani, Mohamed Hussein, Mohamed Daoud, ndeze Mohamed zakaya harumwa yezi ya Colonel Azali Assoumani, zilundzwa zisa haridjaliya, Waziri Ahmed Ben Said Ahmed Djaffar, waziri mzamani wa Mohamed Abdallah Sambi, shemedji wahe yakaukangama na uraria na usidjini Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hama Azali hawakaza ntsa djumwa mlima hawashililiya. O wandru wanu, wende ha uso ngwadjuwa dingo, wende ha uso ngwadjuwa wandru waume, au ngwao harumwa daraja hindri. O mredjeyi hao, ho midjini hao, na harumwa mabavu, mwananyasi Sagafu. Marahaba mendji, mwanama Badrudini, amfikiri ukaya kapvatsi zindji za commentaire za hamba itsodotso kale kalima la mwando, ngaridjilianao mwenyiza deni, omkiswa ikao ndo Azali ya udjirisa uwo, ridjibu anuwo she yabakisha pvo nge mdru mwenyi. Na uomba Mnyezi Mungu ngwadjaaliye ze ndrongoo suka maudu zipvire ndo. Naam. Na uomba Mnyezi Mungu fundi Djibrilu ya kontinye ze dua no na si wandru wa Erdarasa, insha Allah. Mana ngwadjuwao uka wandru wala ze ndrongoo wazifanya Erdarasa warwara paho tsungo. Yapvo kodjo amba wo yarenge entsi he gozi sha mvu ikao yetowa mafudjari ngutswenda hazunguha mafudjari. Apvo nge apvo ho wana wa Komori ikao ndo wasayiho. Ikao pvo tasi, ngaritsingo hamba na mdru enda ho lutufu, pvo djioni ramba na mkazane pvanga sindanyi. Iyo nde namna ya wandru ikao walembelea sha ngarombo Mnyezi Mungu ze haki zaho wana wa Komori ziparihanihe hena mwana Mkomori udjo djitolea safara leo inu, ze ndrongoo ziwaswili he namna idjoka kawaida, ili entsi yatru ibasauhe. Bon, mimi upande waho wandru ikao ndo wadungwa wanu, wanu wandru ikao waka wandru wa makri, warudi tsena ungwao na mdru dhwamana wa makri, apvo nge badala shetrida shinu shadjiri kartsu djuwe réserve yaho makri ikao ndo wofanya, sha ndo tsoka yaheni zafanyishiha, ridjibu anizo, mana mengoni mwa ze ndrongoo za wapvasho wandru warwa walepeleo wanu, nde madharau ikao wafanyiwayo na Colonel Azali Assoumani, ngurengo mwana Mkomori ikao haka handziwa no wana wa Komori, surtout Kiki, halafu yende yawarumie, yawapohenda. Apvo nge apvo ngarombo Mnyezi Mungu ike apvo kheri ngedjao, Mnyezi Mungu yadjaaliye Abdallah Abdou Hassani, Mnyezi Mungu yadjaaliye Sambi no wanyawe, na gouverneur Salami, Mnyezi Mungu yadjaaliye ike apvo hosoni horenda we kheri ngedjao, ze wingu zike hawazi, wandru wa Mnyezi Mungu yawasekuwe, ili warenge ze dhwamana zahawo, insha Allahu, harumwa ye maha idjao eka Mngu yapvendze. Mwananyasi Sagafu ngo amini ya ukana nga wandru walo harumwa tuhuma ya ukana mkinishi hakiki, yende yafanye bras de fer, ndaina Colonel Azali Assoumani, mkinishi hakiki, ye maandamano, harumwa mdji wa ezi pvwake msadjadja. Sha hunu, ye yarenge place ya Kiki, mwana Mundroni wadjau, sha wadjau hakana ye dhwamana ya service secret, harumwa suala, hama ndalinu, ele suala laho mfo wa commandant Faisal, Major Mutu, ele suala laho mfo wa Bapale, ele suala laho mfo wa Hamada Gazo, nanu wa Medina, mkinisha ukana Kiki kadjeba harumwa suala mana ilo, ngwambo Kiki udjo sutafanye bras de fer, ne masuala yao pia mkinisha ike pvanu, ze dossier za wandru wanu zisa zimontewa, haina udjo tadomwe, mkinisha ye mahakama ya mpare. Sagafu. Kiki hadja hakaye na Ahmed Abdallah Sambi, hamnika utukufu, hamnika sheo, hadjulwa no wana wa Komori, hakana mendeleo mema, hakana roho ndjema, hapvo yaka hadungana na mndru wa roho ndjema. Hadja haono ye maswilaha yahahe ukaya, ngondo yadungane na Azali ikao mndru wa roho mbi, ili yaredjeze utukufu wahahe ne sheo yanikiwa sho ni Sambi dingoni. Apvo nge ngamfikiri ukaya upande wa ile suala la Moroni, yaho wana waili wa Moroni waore yakane dhwamana we Kiki re yanikiwa wapvasa, yao mafudjari maili, ngamfikiri uka Kiki apvo esa zimtsohoha, mana heni sadjo bisa uzi yapvo, apvo lazima pvadjuswa dossier, yapvo katsina mwepvo yoka ya leo, eka kadja shinda yardia Samidoun na mbweseye yatawa, harumwa yentsi, au yatsaha mbapvi hanu ambweseye, eka hanikwa twama ya réserve yadjo ihantsiwa, sha ngamfikiri uka kana udisa uzi Kiki yenu wandru wahe Orange, hasibabu ukaya watiani ya wangamize le djuwa, heni wakati le djuwa litso, no ngwadjuwao ukaya le djuwa ilo lo uheya lera, litso halera, yapvo ngarombo Mnyezi Mungu ike dhwamana wahe le djuwa, kadjatswa, sho suku elera yaho suku djo husha le djuwa lilamuhe ngalidjo uheya, hata liwaliye, insha Allah. Wapvo nge yapvo Kiki ya musalimu salama, Mngu ngudjo mwaswilisheni msafara ndzo yende, apvo nge ile nde mana, mwana Mabadrudini djo tekeleza e makalima yao rike makini, riombeze duwa wananyasi wavuke usuku wa maudu, ne madhati yadjao, insha Allah, warikombole yentsi, pvadzima no kangari washangiriyao, riparo wa Komori wontsi pia, watsike wahara, warenge ze dhwamana zahao hata rishinde rihundre ye masiwa yahatru hosoni horendao eka Mngu yapvendze. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu, ngaridjo rongoa mrongoo uri uredjeze hunu pare mwananyasi uripara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwananyasi Fakharuddin, randzi dahi Marseille, ngaona mrongoo. Ewa, handani waliho nde mada wayi hantsi, au ndo ngashila marahaba waliko mrongoo, na kumbe bahati na utosa waishilizi watukufu no wangaliaji watukufu wadungo udungo mipango ya Facebook FM. Handani ndo ukaya, haya masuala maili wadja nayo yapvo leo, hela he sirikali tsina uli. Kuma kwa uka yo non-événement, au ka, ani. Non-événement, non-événement, mwananyasi Fakhar, non-événement, na rindjie harumwa ye événement ili ridjuwe haraka. Harumwa le suala lahe, ele bundjilio la maudu harumwa mdji wa Ikoni. Au ka, nanda kazambe non-événement, nambe makalima maili ba. Naam, endelea. Ndo ukaya, non-événement, ok, waziri wa handa ndo lawa, yapvo kapvatsi sirikali ya hawa. Naam. Ok, waziri wa handa uwe Idarusi. Aka, ma ministre au ma, izo zibazi, au nde magandra. Naam. Donc, ya pvili nda ila, na mfano mtiti ni mweneseni ka, wandru watsidu shanga ka. Azali we tsi mndru ulo na hamu na ntsi, au kaya angalia. Hakika yo uyenga Msaidie, au ka Msaidie. Hamnenge na mbe harumwa ekolo pia na dje hata zaibu zahe zione handru nondo, kakatsina mba hata mba maarifa ya hwendesa ntsi. Ya pvili le wamrenga kenda mnike baishe mndru yala harumwa bavu ya dima, sha dima izo tsi ndrongo zahe. Pvale nge handza Msaidie, azuka mnika e communication. Mawasiliano. Naam. Bamwese ya, o, hatsu shinda yafanye mba ndrongo ombese. Sha ine mayamba non-événement, tsi kensir la tawakati. Donc, baanda ya undjia harumwa le suala la kamuhimu nde lahe mabedja, ile bundjilio la ho mdjini Ikoni maudu. Sha mruhusu bo mwana Mabaduru, hauka pvanu ndazila nyi mafundi mdiko hamba mwetowa ze aya, karina ushinda rizitowe, sha ndo ukaya lazima rishukuriye. Shukuriye ze ndjema Mnyezi Mungu ya raba, uono le twara muona kanilo usiku wa djana, sha nyungu ya pishwa mfike tsorumba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngamshukuriyo Mnyezi Mungu mara indéterminée. Haukaya, le twara muona kanilo harinika utukufu, omdji wa Ikoni, omdji wa Ikoni pa hakika, amshukuriyo wanashe wangu, warongoa usiku wa leo, wakamfikiro wendji walo pvala. Ntsuamini, ndjashinda naona le tengwe pia, sha wala wandru wanashe wangu. Hauka wo, tsiamini, tsishukuriya Mnyezi Mungu ko mdji wahangu nguona wana, waono ndrongo ze ndo nayi. Hako udjuwa pvo tasira ona hao wandru wakandza pvo mdji wahatru sheo. Karitsandza ri ndjiyo pvande wo sha, pvahundriha wana wa Ikoni, waono ndrongo zirisao wazamba, katsi kiasi yo mdji wa Ikoni. Apvo nge, ndo urenge fursa inu niwashukuriye, niwafereshe, owazee wahatru, wakauwanika e hatuwa ila, waukartsuwa, kapvatsi za uwashukuriya, ka izo wafanye wadjibu yahao. Mwananyasi Fahari, mwananyasi Fahari. Udjoka welewa dje ka we mwana Mwikoni, ya ukana ngapvo baadhwi ya wana wa Ikoni, wadjo udjuwa bale wandru, wadje Ikoni, watsina ruhusa yaho mdji, ike leo kapvana udjuwa ka wana wa Ikoni wao, wadjo udjuwa udja harimwa mdji wa Ikoni. Ike leo ngapvo wana wa Ikoni, ikao nde haki yahao, washangiriao yeyezi. Wadjo udjuwa wadjane owandru hao, sha leo owalo kinyume nezi, kwana udjuwa udjambe ze fikira zahao. Ye fikira mani yo uliho mwana Mwikoni, esha lazimu uzambe apvasa inu, ye message, wandzo uitowe apvasa inu, ili uhifadhwi ye amani yaho mdji wa Ikoni, maudu haka ngaridjuwa ukana, eka mashababi waili, hani mndru havuru, yapvo mkinishiha. Ema responsable, odjo kwa harimwa le suala linu mba, harimwa ezidjo djiri maudu harimwa mdji wa Ikoni mba. Nde madhwamana wapuseo ema baadhwi ya mashababi wende wamenye, nde madhwamana wamba baadhwi ya mashababi ukana nganye haki, e responsabilité, rudo tire responsabilité, ba rishiya. Rishiya, watire wa exemple pvala, ya ukana, opvo Ali Swalihi dju, ridja riulwawa, wandru 11 waulwawa, miongoni mwao, mbaba haka urongowa ne mwananya, sha hama, karitsudjire malefumo. Harumwa e guerre ya Ali Swalihi. Waka wana wa Ikoni pvala, mwananyasi Fahari ngudjo rambiazo. Rawaka ma militaire, rawaka ma commandant mwasi, rawaka madhwamana harumwa she ikao. Leo inu, wao wakaya pvo. Eza djiri, kwadjazi shemeleziza, sha warudi wadja washangiriya, warenge wazee wahatru, wawatowa mdji. Ngaridjo ulaumu Ali Swalihi, hau ngaridjo ulaumu wana wa Ikoni, waka harumwa ezi iyo. Eleo, eza hundra Ahmada Gazo no wana wa Ikoni. Ngaridjo ulaumu ye sirikali, hau ngaridjo ulaumu wana wa Ikoni, wakaya waka uzidjuwa watsuziziya, zadjiri, wende umbiyo wazamiye, sha watsunde mahakama. Leo inu dhwamana wa mdji. Ye uhima hamba ukana mwana wa mdji, kadjatowa riyali harumwa hazi ya mdji, au yo hamba ukana reka ye mwire ka wahangu, dhwamana kangala madjaya, nge lazimu wo, nike dhwamana waho wandru piya. Eshili ndo au hindri ni maudu Fahari kanga wana message. Ono mwana ma journaliste ba, yo nde hazi yaho, ulo yaho, shakarari. Naam. Parce que ndjadjo handza rifanye, ngaridjo waswili mdjini rafanye procès yaho wandru wala. Endelea. Hauka pvanu ngasina zindji za hamba, na djodjo warongoza haste. Sha hau waste, pvanu baishe kwatsudjiste, sha lazima riwaste. Hauka pvanu, pvala zila wafanya, wenda wafanya zila, ngwandzo wadjitsweze nguo, sha sisi nde ridjo wasuwazo. Yaani mana mba tsina udjo ufanya procès iyo, apvo ngaridjo uko ndani rifanye, riwambiya, hauka ngasina zo wambiya, hauka pvanu ritsozana iko na zinao. Karidjamba si wahuha nao, au si watukufu ha nao, sha si wa Ikoni hama ndao, si handzo mdji wa Ikoni hama ndao. Ikao ngapvo wandru wandzo waumenye, au kwatsu wandza izo zahao, ne zilo harumwa ze nafsi mo zahao. Sha mndru, ngamwamini nafsi mo yangu. Apvo nge mi handza Ikoni, mndru ngudjo handza ambe izo yandzo ya, ndzao sha mi handza Ikoni ya kiasi hangu. Apvo nge pvanu tsi ndo pvahanu bo Baduru wa. Usiku wa maudu, usiku wa maudu, hauka ngapvo baadhwi ya wandru walona harara. Uliho we mwana Mwikoni, ngwao miongoni mwa mashababi wa Ikoni, waparao ye mabedja. Usiku wa maudu, ngombelo namna hindri ni, yeka wana message handza upvehe. Pvanu fiki, hakika izama, pvanu harara iyo, inde méthode yafanyiwa no wandru wa Azali, pvala zila wakalkulé. Wala wandru wakaupfulwa mashababi watsenda wakadjara wana wa Ikoni, wenda wakaurongowa, sha ila tsi nde kweli, handani mono mahala wenda wandjia wakaurongowa. Ya pvili washashi kwadjaparo shindo wendji, madeka ngwao harumwa ye haki. Sha, linu sive, epvanu, kwana ushindo, na, eharara ne lawe, watiti nwa sive la nkodo, haka kapvatsi nkodo, pvanu amba bundjiliyo, pvanu kapvadjamba ngapvafanywa madamano, hau ngapvo ndo pvafanywa manifestation, hau nga, ani, sha amba bundjiliyo, bundjiliyo wanu ngondo hima warongowe, yewe hatwari ilo yapvo pvandzo pvatwa sive, wala wambe, pvanu riparo fumo, endele romba karati, wala wandru wakarongowa pvala pvanu, watowe ndo ngalitswa, tsi kiasi, tsena zo haibu tsi kiasi ho mdja Ikoni. He asili yahawo, neze tarehi zahayo, tsi kiasi mwana mwikoni adjihaya ndo hima, bahara mwaka pvafanywa bundjiliyo, wadjuhe pvatwa dramatisation, na sive la ukaya hama pvanu ngapvo wandru wabalo mizinga wadjuwa ipréparer Ikoni maudu. Etabu tsi ndiyo mwananyasi Fahari, etabu, yes, sha amba bundjiliyo. Etabu tsi ndiyo mwananyasi Fahari. Mwananyasi Fahari, mwananyasi Fahari. Owandru wala wao, wo ndo waka upare sirikali wadjuwa wafanye bundjiliyo, harumwa omdji wa Ikoni, ye serseri ono, wafanya bundjiliyo harumwa omdji wa Ikoni, Belu no wandru wahe, waka harumwa ndzima mengoni mwa emalaho ya Ikoni waka ufanya bundjiliyo iho. Zebari leo, owandru wala wadjuwa uhima, wambe ukana, si nde Ikoni ya hanyu, haina udjo hudja nge pvanu, wabuliya le bundjiliyo lifanyishiha la SRC, leo inu watsuhandza, owana wahe mabedja, hau wafanya ha bundjiliyo harumwa mdji wa Ikoni baada, kalitsudungana ne sirikali. Ngodjo kaeleza je swala malido. Inde stratégie hawo. Azali ye stratégie, pvanu ndela, ngena stratégie ya kimilitaire, na pvanu iyo adiwazawo pvanu nge raisi wa ntsi. Havotewa kadjavotewa rangu etsu yavotewa rangu 2016 rangu. Sha ngena zila stratégie za militaire, ika ngwao harumwa ze nkodo. Aka wao, ika ngwao harumwa ze nkodo, umanisa wandru, udivize wandru, utsaha wandru, wakahula wandru. Yeye, ngudu wezu kapvanu leo nge harumwa, nge raisi wa ntsi. Mndru kadomanisa wandru, yonga mumona stratégie, ba hata mbaba na mwana, wamaniso, walapvizana, yundi, donc, stratégie yahawo, ya Azali ndiyo ka. Sisi rakana zo hamba, hauka riulwawa, ridemande mahakama. Apvo mndru djaru mwana suala lawo, walonesa uka. Wa Ikoni rakana zo hamba ka, mwamba mtsidje hunu bara, ramba na mfanye mahakama, nge mdje mndru rifanya politiki, au mdje mndru amba politiki hunu. No wapviri wadja, sha pvo wa, ani, si ritsona fikira za bayana mashaka na nkodo, mwono wadja, kwadja ulwawa, kwadja wafanya mabundjiliyo waweza. Sha wanu waka, wanu wabaya na nkodo na umanisa wanu, wadja watale fitina lila, wapvuwa wanu pvala. Bango tso utwa ubalali dzina la Ikoni, bongo iveze kwa wana wa Ikoni, wadja wamba zila, wataye paniki. Sha hakika, wana washashi. Hana utamda fana Ikoni, kapvatsi hata problème usiku wa maudu. Wanaishi watru mwaono lidale Ibrahima wa Matsaidi no wananya wakarongowa pvala. Warongowa ha faswaha, warongowa ha ndoka, linu bundjiliyo, ye hepve hepve ne hafwashu, hauka, dega, Badru ngodjo kautongeza dede huli. Wala wa baba, ka uwa baba hatru ngari wastehi, wako hima pvala warongowe. Pvanu, wadiwazao rika wana zijana, sha ngareshelea we tarehi risomwayo riwono. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Fahari, ye tarehi risomwa riwono, ngaridjo hundra wakati, hama namna wazamba, ngaridjo redjei Ikoni pvo Bishoni, ili udje wende watekeleze, ha dzina la mwana mwikoni pvo Bishoni, sha pvanu, ngasi harumwa matangazo ngarishukuriyao mwananyasi Fahari wadja mwangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngamdjo urisamihi, haukana, eka rwaswili o wakati unu, baanda ya ye saa 6, isa itiya itrinanga, yapvo bese ntonton, randzi ndayi ho Poitiers, yo urenga omrongoo baanda o usiku wa djana karidja shindo mparisa, tonton yo urenga omrongoo, mkinisha ko usiku wa leo ntonton, ngena zindji za hamba harumwa suala hama ndalini. Naam, fundi Badrudin. Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Mwenyezi Mungu ngoripveze khairi bo mnyo. Aye, haraza nyasuya za mndru mndru hazi, ye kuwala, ye wandzo kuwala, mkinisha ukana, umrongoza kadja ushiliya, hama ndele mna wazamba. Leo inu ngo pvanu ha kuwala, au pvanu zinde za alhamdu. Tonton. Pvanu, ishara ya ntsi pvanu ndo kaya wa Komori ndo amba Mwenyezi Mungu adjele haini djori bela khairi. Mwenyezi Mungu adjele rike pvadzima sinaye. Endelea. Wana waori warongoza hawo wontsi. Hapvo wana ngondo wafikiri tsawo kumkinisha uka pvanu welewa uka watsimbiye Komori twabia mbi hau wadjita harumwa tabu, ngwendo malilo enga pvo zoro. Tonton, tonton, pvangu senda malilo, pvanu wadumiziwa, Kwadjaishiya, wadja kutuba, sha wanalumiziwa. Ndoka, waredjeyi osoni mwa zila famiyi ka wazidhuru. Ngwaredjeyi yo, dje kwa basa, aba inu kapvatsi ndrazi. Wakatoka na ezi, kwadjaredjeyi wafanya mahakama, wasaidi wandru. Ngwaredjeyi yo aba watsona ezi, awa pvande lazimu, wandru wadipve. Tonton, wana pvasa inu kapvatsi samaha. Pvanu kutsona pvanu kasi pvanu karomba oze ndjema. Na uomba Mwenyezi Mungu kaye eza pvire keze pviri surtout nde makafa mendji ya dunia. Namnadje? Ya Komori Mwenyezi Mungu adjele yakaza kifu. Namnadje, tonton? Wandru wanu. Ezo ndrongoo za Mamadou Hussein kauzamba zila, ezo ndrongoo za Kiki, zila, wangorisa mi. Wala ngwawona fudjari dziro. Enge apvo izo rombeya wa Komori wontsi. Haina mwanadamu yaonoka, haina mwana Mkomori. Surtout nda wanu walo harumwa ezi fudjari inu. Waona uka kweli wapoteya, hau wadungu twabiya mbi za shifudjari, kairi wadjiredjeze watawe, hauona, wakuma sustahafiru. Sha ndo udjo djiredjeza, sha si ndo udjo dumiziwa, tsi namna iyo. Ndo udjo djiredjeza, sha ndo udjo dumiziwa. Wadumiziwa. Sha wa zembi zindro ndjema. Ndo ka pvapvo hanga romba Mwenyezi Mungu ka, haina adjori beni la hairi, Mwenyezi Mungu aripvesheye ha haraka. Surtout ndo wanatru wanu wala wahunu wasiya, hwenda waombeze ndjema, kwa pvala, ngwano waombeze ndjema, Mungu adjaliye, yentsi ikauheredjeyi, ze sura za kaniyo rangu mwandoni. Surtout mafudjari wanu Mwenyezi Mungu awatowe, pvanu ndizo wa Komori waombeya pvanu. Uka wandru, haina wandru mkawa wabeni la sharia Komori, Mwenyezi Mungu awatowe. Awatsezo Mwenyezi Mungu nguridjibu. Hamba pvapvo pvanu, na tsodo mba Mungu. Ba Mwenyezi Mungu ngudjoripveza hairi. Tonton, wanda wala wandru warenda Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nayi, wamfunga tana pvasa inu, wanda wala wandru warenda Ustadh Djibrilu nayi, wamrenda Tsihindu, wanda wala wandru warenda Bapale nayi, wanda wandru warenda Komori nayi, wandru wanu ngotsuwandza wasamihi djau, tonton. Ngotsuwasamihi djau. Wani djabari wasamihi uka, karina ushindo wasamihi zitrendwa za fudjari, endelea. Wale fudjari ni wafanya. Endelea. Ngarirongoa ukaya ngaromba Mwenyezi Mungu. Haina wandru ikao wakati haukufuri yo wa Komori. Mwenyezi Mungu arisunduseo. Hawapve hapvale. Apvo hapvapvi hapvapvi, apvo apvanga romba Mwenyezi Mungu ka, yawapve hapvale namnadje? Ya watrendeya. Yawapve hapvale namnadje? Mwenyezi Mungu arisunduse hauharaka, yaredjeze ntsi zila surwa ndjema ikao, ndo zakaniyo surtout wanatru wanu, washinda waparaza fikira zinu. Mwenyezi Mungu yawaswilishe masiwani, ike pvanu ndo inde mbinga uka, ngaritsungu wambe uka Mwenyezi Mungu nadjaliye yentsi, wana hatru surtout wanatru walo pvondze, hau wasoma pvondze, wende warenge yentsi waifanye, hama ndeze ntsi zahe mabani hao, hawana hapvapvi hapvapvi. Naritsodo zidire ka windji pvanu, romba Mwenyezi Mungu, ba Mwenyezi Mungu ngudjoripveza hairi ha zontsi ka Mungu apvendze. Yawapve hapvale namnadje? Wandru wana pvasa wano mredjeyi ho midjini. Izo ritsaha Mwenyezi Mungu nawasunduse, zila kufuri ka wazitsimbiwa Komori, Mwenyezi Mungu awalipvezo, zila wizo au mdjumwa izo. Haina usiku wa Komori karitsuko hombe namna inu. Emana wa Komori rika wendji, wo masihu ra omba Mwenyezi Mungu, rangu perdi zila hata leo, wapvo mpango, surtout ndo wanadamu ikao, wakufuriwa, au niveau he mayatima wehatsiwa, au niveau he zirewe, haina wa Komori ikao, ngwao harumwa usongefu, na hona he au niveau he, yentsi namna iliyo. Ngaro kama zima pvanu sontsi, reomba Mungu, Mwenyezi Mungu aredjeyi wana hatru, waonao zirisao, washinde wapare hikima, wone warenge ntsi wailekeze. Apvo tsaizo Mwenyezi Mungu nguripvezo hapvapvi hapvapvi. Apvo, naritsodo zidi zezo nda, ho handza ara bila na tsi hale apvo, Mwenyezi Mungu ngudjorisundusa, linu fudjari dziro, la tende ye groupe, tonton, le kalima lo ngalitambisha wandru, le kalima la fudjari ngalitambisha wandru. No, sha, wala wananyasi kawa mwelezani yapvo, hata wewe usomo, pvanu fudjari yo, ne haina wandru watsimba kufuru au, warwahitswa wandru wanadjize, yentsi ndenga, sha pvo si ngaritsuko hambe namna iyo. Wanu wandru ikao, karina ushinda riwaze, zila kufuri ikao wazitsimbiwa Komori, surtout ndeze roho za hafla, wakauzitowa Mwenyezi Mungu wadjodjila, walipvezo hauharaka, wone ze famiyi zahawo ka Mungu apvendze. Adi zila kufuri ikao, watsimbiwa wa Komori, wadhulumu wehatsi wana mayatima, wadhulumu wa Komori, wangamiza, haina kufuri ikao, wazidjirisi za Komori, hau wana wa Komori, Mwenyezi Mungu natsu walipvezo, reka ngwao harumwa yezi, reka ngwao pvondze. Mwenyezi Mungu nawalipvezo, uka zila ndrongoo ndziro. Ye makati rizamba yanu, tonton, ngapvo baadhwi za délégation, ma notable wa midji, wasawaniso consultewa na baadhwi ya madhwamana watolwa harumwa yezi, ili watsahe samaha, wandru ani, wendo watsasho samaha usoni mwa Wakomori no Wangazidja ba mkinisha ukana, wala tsi ndawo wao, mirongo za mandiyo, tonto hurambia ndro pvanu ya ukana, hurongoza waziri Kiki hata kadja ushiliya ukana, hwamba wakati kamna nyile, hudo wapishiyo ubu, hadu bale mbavu za nguo, ne mbavu za hindi, hata mbavu za mika. Inu, pia inu promotion de mana ne welezo kamidja shidana elewa, au niveau ya Faisal ho ulwa we namna ila. Hauka ila groupe ndzima wala, groupe ndzima rakaniyo, raka walekeza bana hata we yarenga lelo, we Fakri. We Fakri, we nde groupe yo. Nde groupe. Kamina ye. Ewa, nde groupe. Nde groupe. Naam. Nde groupe wakati ya mpira. Bana hata Fakri woyi. Naam. Bana hata wanu, Fakri we groupe ila, wala pia watsoka mdzima na marehemu Faisal. Wala mna groupe mdzima. Au niveau ya Moroni ula rwale lekeza, lekeza. Ne wakati ya ndo biola, ndo biola tsidji, Adolphe tsidji ndo biola, kaudo anaze boxe ola. Adolphe, Adolphe. Wandru walekeza na groupe, groupe wala. Haufanya, haulekeza, hautsasura ntsi, hawe bavu. Bo midja shina nele woni bwaze, ze ufudjeri, fudjeri za hafla no upeu, mdziro, mdziro ula wakaujiri. Yo de mana niheleza uka wanu, wanu, wanu. Hao wontsi, wanu warongoza. Uka watafadhali watamba, ye mndru woyi wamdunga, ni nuku faridziro, woyi mndru wa pewu ikao, ngwadjuwa ze twabiya zahe rangu mwandoni, hata lesha pvanu ngodjuwo, upvendza ye zinu yontsi no gonyangu, ngedja wata itanu harumwa problème, imenye wandru. Donc, apvo, ngarombao izo ri kama nduromba Mungu, donc haina djobeli la hairi, ye Komori, Mnyezi Mungu narereye. Tonton, Mnyezi Mungu ajeli, tonton, naam. Mndru ngono hama Azali, harumia o wandru wanu. Haukana, hawarumia ndro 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 hata wandru wanu, wamwantsi harumwa yezi, hawamenye, wamwantsi harumwa yezi, haukana, procureur, wo nde yaka urumie sharia, ministre de la justice, ye nde yaka uvalide zidjiriyo, ministre de l'intérieur, ye nde yaka ufanya msadjadja wa eze voti, ani, mndru katsuelewa, hadja wakaza wasindiha. Wandru wanu apvasa inu Azali, harenge ze mamlaka zahe yezi, apvasa inu hawachililia. Ewa, ministre de l'intérieur ule apvasa inu, ye nde yaka muhuu wahe service secret yahe ntsi yahatru. Mkinishiya ko wandru wanu watolwa leo, ngena mijarada hawo, ikao ndo wandza heze sheitswa. Tonton, epvanu Azali we mndru hindri. Ureleze ndo eka ngomdjuo. Pvanu shi izo rwambia wo Komori na risodo mangu ko, ka Mnyezi Mungu arisunzusie ya uka, hata problème harumwa entsi, surtout de ma militaire hatru wanatru rakanao, uka wakentsi, wadje wawanile entsi. Hadja harimenyea uka, hawatsa harumwa fikira mbi, na twabiya mbi za shi namna, kapvatsi mndru ushindu usubuti, hende tangani, kapvatsi usubuti, hakantsi pvadzima hende, owana ne mdrumshe, hata hafanya leki kambila hu, haulera, hasibabu ya tahara ki nguvu ikao, kazidjaka ya hatru hula. Hatru hula, owanatru wanu, wakauka wa harabari, ne makati ambao, hofu djari mwindji wakaudjiri, oni bwa ho wazungu. Sha rangu Mnyezi Mungu ari toleo, e makufari wale wazungu wala, wanatru waka tranquille, waka handela ne hazi, wa ide ya djari menya habo kasi yo, de namna hiyo linu kufari dzinu. Awe, izo rombea pvanu ndo uka, Wakomori rizidi hena masihu, na hena mndru djo shinda, watsanganya wararwa wane rudomba Mungu, Mungu arisunduse mndru woyi, lera iyo rifanye hazi ya ushinda, ridjo midjini relezo wana. Surtout de ze ka militaire relezo, o wana walishe ze twabiya mbi, waduwa ze fikira mbi za hele kufari linu, hauka we tsi mwanadamu na hazi, mndru tsona, watsona maha, kwatsuelewana wao, wao, wao. Wala wana hatru walo, ma militaire walazimu wake pvadzima, wadjuwe la namna wadjo ufanya, eka zidjo djiri zidjiri, wandru washinde wake pvadzima warende djize. Awe ka ulazimu hama wakumasuyele wake tranquille, waba watsitso zingara ligiri lahe, le kufari linu, na watafadhwali wake pvadzima ne maraya, wake pvadzima no wababa ne wadzadze hao no wanashe hao, waono kabla, wero, wetu weteni, ngwenda ho wanashe hao, no ho wadzadze hao, no wadjomba hao, haina ndrongo wale wa wadjomba, no wadzadze, wawafanyiliyezo, watsitsodja warenge ligiri lahe mndru woyi, ba wetsi mndru ikao yendze masiwa, ni mukufara urangu wa asubuhi, hata hene nunu yalo harumwa ze twabiya mbi izo. Apvo tayari wana hatru, wonu wanu walazimu riweleze, hata Mungu adjo risunzisa le kufari linu, rido ndja midji ha midji, relezo wana. Hauka iyo hazi tsena andzo ifanyiwa apvo, hauka wana watarenge ze twabiya mbi zinu, wavura nao hawo na wawo, wadja tsena zila namna ikao wadja sa mabala mayi, au niveau he midji, no, apvo iyo hazi indji, ilazimu ika Mnyezi Mungu apvitse kufa kunu, yaritolele kufari linu, ripveze haraka haraka retrape wala wana hatru. Watsidjo renga ze twabiya mbi zinu. Wakomori, na rike ha windji hena masihu, ridomba Mungu, hata Mnyezi Mungu arisunzuse mndru woyi, hauka pvanu hamenye mabavu, hamenye zisiwa, kapvatsi hata na mbapvi nika ukaya ta mabala, haufudja ri mdziro. Tsu hata menye wala wanatru wa radio walewo, uka ngari ko tranquille mondani, uka hata ridjo ko para wandru pvondze, warisaidie sha wao wao, ngwadjoshinda warengeze mamlaka na ndruwa, waremba mfiya mbapvi, hadja harimenyea, tsu hadja ngurondo madeleka mondziani, wenda weteza wadzadze sheri, no watru we magauni, no wasisa pvontsi, twabiya ikao kadja paro ko masiwani hatru huda. Kudja paro na waka maandamano, hau waka président, yathubutu yamrisho ka, na mwene mwatru wadzadze ale ze nguo, yo place indépendance, hau mwatru wa zikoyi, angalia ze twabiya mbi zila zahe, maandamano ya mwando ila. Twabiya ikao, ngizo ndziro, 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 ndziro. Apvo ndo ukarike pvanu haina masihu. Ngezo ndizo, izo ndizo wandru wasamihi. Djinu lilo haraka. Naam. Izo ndizo wandru wasamihi, uka wandru da tsuwa zatru ze nguo pvo Place de l'Indépendance. Kazifanya, ko hazifanya mkaribaraka. Ye ndo wadzadze basi ye kudja no, wababa hawo, no wadjomba hawo. Ye wanu lilo sina wanu kwadje tsulo ze nguo. Wafanya mauri si wandru na hazi. Apvo ika lazimu, ukarike pvanu hawindji, hau haidi pvanu, wandru wadjo tsanganyiha, wandru washinde wa, haina dala wandru wadjo laikiwa, watimu wontsi na wale, na ritsondo mba Mnyezi Mngu efate wandru wadjo itowa apvo, Mnyezi Mngu aritole mndru woyi yari sundzu siyeye, ye groupe yahenu kamili, yarilekeze ze ntsi, Mngu adjeleze dhwamana zipvolo wana hatru, wasoma waona miziri zao, warenge ntsi welekeze ke hama, de ntsi yahe majirani ka Mngu apvendze, Mngu adjeli wanadamu ikao wafungwa bure. Surtout de mafundi no wababa wa wana no, haina mwana, pvanu pvalo mwana mkomori ikao, nge harumwa usongefu Mnyezi Mngu aripveza khairi, yaritole ze twabiya mbi izo Mngu adjeli, washinde wakena uhuriya wahawo, wengareze famiyi ka Mngu apvendze. O walo mo lopitali, de namna yo, yo Mngu awapve unono wa haraka, waredjeze famiyi rike pvadzima, ridomba Mnyezi Mngu, Mngu arisundzusele, le kafiri linu, au le kufari linu, hau haraka eka Mngu apvendze, Mngu aredjeze zila sura ikao, ndo zakane Komori. Mngu adjele wanu wana ikao wahima pvaha, ngwaona uzirisao, ngwandzo yentsi, iredje ike hama de, zentsi zahe, e majirani, au hunu wazaliwa. Washinde wapare ze dhwamana, hata wazitse nkodene eka Mngu apvendze. Tonton, ngapvo wandru wambao ukana. Wandru walo harumwa bavu. Hususwa le kudjilo la mauru. Haina wandru walo harumwa bavu, waono ka ngwaono tayari fo ushinda wahudhuriye, na wafanye wandru wake hawindji. Babu ndo wana, izo ndo zila dua ikao ngarizombeao, uka Mnyezi Mngu adjele ntsi, o wana, watru walo pvondze, au waona uzirisao, wende warenge ntsi waikause, wailekeze eka Mngu apvendze, au ngwarawe bisimila, au ware bisimila. Mngu adjele haina pvanu pvalo mwana mkomori. Ulo no usongefu surtout ndo wana watru watulwa mo prison. Mngu adjele uchiliwa wa haraka. Mngu arisundzuse le kufari linu ha haraka. Upvenyana buwe eka Mnyezi Mngu apvendze. Tonton, ngapvo wandru wambao ukana ngawe, ngauna jukumu ndziro harumwa ele suala linu, hakana huzamba ndro, ya ukana hata woyi yarenge jukumu leo, e dhwamana leo, Fakri, woyi haka mengoni mwa utoto ikao huka udua pisho, ubuwa karme kipu yaho. Ani, Belu, uzamba ndro, uzamba ndro ya ukana Belu, hulonda hura. Ule na gouverneur. Wala pia, wala ile ku promotion, wala pia waka uka pvadzima, ndo pvanu ntso ele woni pvahe, ze twabiya sha ngapvo wandru watomboleza shaya. Na wandru waka urega ze twabiya izo. Ngapvo wandru wambao ukana mkinisha ka Tonton ngwana, ngwana jukumu pvanu, ukana, wamba hata Belu, unenda kuuliza mili. Mnyezi Mngu waende djuri na za khairi. Naam. Pvanu ngaro mbi wandru wanu wafahamu watawe. Basi wamenye hawa, zila namna wakaya, wo ngwatsi ngwaelewa. Uka wandje harumwa piège. Inga mwezo ruwa ndo ukaya, haina mwana mkomori ulo harumwa ye groupe yo fudjari inu, yaelewa hau yasikina oyentsi, na wandjisundzuse watawe, wakuma sustahafi rudi ngwende, watsimbi kufuru zindji, hau wahimila le fudjari linu, hata harumwa problème, kaba, wo, kwatsi harumwa sécurité kwasiyo, wala ma militaire wadjo kaimambe, eka maulu, ngwavurana na mwana ndziani, hau mndru bani hao, au niveau heze tabu wazifanya, hau we parapolice hau, kapvatsi hata namna wadjoshinda wawaswili, ha zila fikira mbi ikao wasa wawanika. Awe lazimu wele ukao uwa, wadjiuwa, par rapport e maraya, awe kairi, ama sa, wana hatru walo ma militaire, warenga ze dhwamana, warenga tenue ya Komori, wa uvaya, waele uka pvala, ngwakao pvala, hauvirilo wa Komori, sha tsi mndru hama ndoyi, ikao déjà ngwamdjuwa ze twabiya zahe, rangu wa tasi hata, abo, wandru wambao ukana hulele nayi, hauka ambao wana wanu, wendo wakauwalela harumwa mpira, ukawapishwa ubuka, uwalazimika, wamba Belu, wendo pia, suka uka pvadzima ru. Ai, sha tsi zo leo inu ngizo ndziro, Tonton. Wandru kwa ula umuo ya ukana ngizo ndziro, ya bo bese ulele nayi, ula nano wandru namna ngapvo. Karidjalela nayi, o wana, wale pia he, ni he yezi, sha wanu wakahenda na sha Mngu ngudjo djeleka pvanu pvaha, waono ka mwando unu ukamui, wadjo wabadili, wastaghfiru. Baze kufuru wazitsimba kazitsi nyangu, ngwadjele haina mwana Mkomori wono ka ye zinu ngiyo mbi, washinde rike razimarisha, djeze ndrongo zinu eka Mngu amani, rihimilo wana wanu wasiya Komori, wanu washinde wake wendji, hata ye groupe inu ilawe. Eka Mnyezi Mngu amani, ngwaritole groupe inu. Surtout ndo wana walo mo prison, ngwa abitse kunfa kunu watolwa ha uharaka, waredjeze famille zao, watsike hata mata yentsi, yike amado mwandoni. Wanu waka udjua enda we, reme makapuko mabareni, wanu ye hanu sia, kaudja kata mbata butso. Nge pvanu mtoto, wao djuku djalela makatili, au kana wavubu wapvo ntsi pia, undwa rindoze na izini. Randzi ma militaire, randzi ema waziri, hwamba uko udwenda ulamiri na belu, mnikaze bali tu aje kuna Wanu leviha na yezi sha, apvo bazi wanasha wawono. Waleviha na yezi inu, hata tsa iyo watsimbiye wo Komori kufuru na zitwabiya mbi izo, hata ze famille tsa izo, wandja harumwa itara kina inini, wabambaza ze famille ngizo pvondze pia. Apvo pvanu watsoshinda wele ukapvata ze famille ngizo harumwa hindri ni tabu, na surtout dawa yi yatolwa lelo, wananyahe pia ngwao pvondze, mwana nasho hahe, wana ikao rika wazingarare, rosa mbio wenda za ushioni, apvo ngwelewa. Shama uka warosa mbio wenda shioni, mwiso, wenda ulanda ofundisha ufujari. Kwadjenda shioni wenda wasoma. Sha wenda ofundisha ufujari ulanda nao. Ewe inu. Kandwa kawele zenge apvo zo rongoa ndo kaya. Izo romba Mnyezi Mngu ndo kawo yi, yaka uruhusu, ofujari unu wedjiri au, yakatsina ze twabiya mbi zinu. Mnyezi Mngu arisundusa ha uharaka, ngwadjeleze dhwamana zinu ziredjeyi yo wana, bawo ndo wadjo shile surtout ndo wana nu, wasoma pvondze walo tranquille, washinde wa, haina djoka, na usomwe mana Komori, Mnyezi Mngu nambe zinu ha uharaka, yashinde yaune Komori. Hata wandru wake tranquille, ye Komori iredjeyi zila sura za mwandoni. Hauka tsa iyo, ze twabiya mbi namna wandru wanu wafanya, tsa iyo ngapvo hazi ndjo ni kwa hema militaire, na udo wana wao wao, na pvanu ngasi pvanu ngarombo Mnyezi Mngu ka, watsike ajali zidjo djiri tsena, neke nezo ralatsa, sha pvanu, zabaki ke zibaki. Apvo kayidjiri karau udjiweka wadjiri tambu, ila ndele raka hambiwa wa Komori uka, watsike mdru djo la holiho, ye zilo ni ye ufujari, wandru watsi hambe ngwa ngoma kabuko ndo mabare nawo, hau wende mola uka, ye mdru ya lazimu yarumie le sulaha, wana wa Komori wamsomeza, ndo wana tu walo me militaire. Na waritole le kufari linu wa waraka, hau kama na wakenda wasomeziwa, raka ufanya wasome, weli wadje, wasitiri yentsi, yentsi le bele, na marahaba mendji tonton, marahaba mendji tonton, wadjamua harumwa mpango wahatru unu, ya ukaridjonana usiku wa maudu tsena, Mnyezi Mngu eka ridjaanliya, eka riwaswili pvanu, siombeleya Abdallah Abdou Hassan, mhuu wahe Facebook FM, umri mle na subira na unono, Mnyezi Mngu yamvukishe pvanu aliyo, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Docteur Abdou Salam Abdou, Mohamed Ali Swalihi, hadjikubaliya parwa Mamadou, nana wadjau wandru ikao ngwao harumwa ze prison za undroni, mudju sasha itswa bila shaka, tsangalia wanizaya, tsombo Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yawarehemu, yawapve makazi mema pvahanu waliyo, Mnyezi Mngu yasahilishe yentsi yahatru, Mnyezi Mngu yalekeze ze miyo zahe madhwamana waongozao yentsi yahatru, Mnyezi Mngu yasuluhishe owana wa Komori, Mnyezi Mngu yadjaanliye risamihilane sontsi pia, rife maisilamu, djumwa inu wakati Mnyezi Mngu ridjo humwaswili rimwendelee maisilamu, rike miongoni mwa wadjo ndjia harumwa Jannatul Firdausi nuzula, ye Komori ngedi ngohi idjuhe ire dandzi sawa neze ntsi za ulemengu, Mnyezi Mngu yarivukishe, eka riwaswili ye makati yanu, sihamba ukana leo ndo pvanu. Ngo undo haki zahe. Zimsomazi uno na sauti ngazilo bali. Mdhuri ya uni nikaejo akairi. Waziri tsi mshawiri, waziko ulango Mungu, shawiri kenda Mungu, bino liunde manati. Waziri tsi mshawiri, waziko ulango Mungu, shawiri kenda Mungu, bino liunde manati. Mlazi katsunda, ze haki za mlazimu, emba wale wali, uyo mkango. Mlazi katsunda, ze haki za mlazimu, emba wale wali, uyo mkango. Eza hajati za mdzima na rime rifunge masa, Komori yatru ilamu, heri jidai ujitosha. Ikaejo wakairi wajionao wazuri, wakina usalama na maesha ya raha. Mpeze nafasi zetu leo ujauteziwa, ojiziti wakata na rengwa yale malamba. Mpeze nafasi zetu leo ujauteziwa, ojiziti wakata na rengwa yale malamba. Tarehi ya ruhadi munde ijomu yemuza, kalama ya salama leo ujauteziwa. Tarehi ya ruhadi munde ijomu yemuza, kalama heri jidai ujitosha. Ikaejo wakairi wajionao wazuri, wakina usalama na maesha ya raha. Mpeze nafasi zetu leo ujauteziwa, ojiziti wakata na rengwa yale malamba. Mpeze nafasi zetu leo ujauteziwa, ojiziti wakata na rengwa yale malamba. Tarehi ya ruhadi munde ijomu yemuza, salama ya salama leo ujauteziwa. Tarehi ya ruhadi munde ijomu yemuza, salama ya salama leo ujauteziwa. Leo tsena. Leo tsena. Wallahi mina waziri kamdoleshelea, sina karina haya wala karina hila. Wallahi mina waziri kamdoleshelea, sina karina haya wala karina hila. Wallahi mina waziri kamdoleshelea, sina karina haya wala karina hila. Wallahi nyi mawaziri kamdoleshelea, Tsi mpaka rimlipvini wala karina udala. Wallahi nyi mawaziri kamdo yeshelea. Tsi mpaka rimlipvini wala karina udala. Wallahi nyi mawaziri kamdo yeshelea. Tsi mpaka rimlipvini wala karina udala. Ze djamaa pia, salamu.